ding hiam? Amen. Sang lamah hek dih. Hih lamah. Nih deih ta maw. Khang lamah. Nih deih ta. Okay. Amen. Ya, Sunday school naupangte lamah ding phei uh. Hehpihna tawh. Nungakte hei. Na sia lua, na sia lua pai hih lamah. Bawl lamah tawh lamah pai maw. Ole, Sunday school hih lamah. Hih pai ta maw. Hih, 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 amen. Oh, pai lai, pai lai, pai lai. Pai ziahziah, pai ziahziah, lawngte pai, pai. Na sia lua, na sia lua. Thangah huai ei, thangah huai ei. Amen, amen, amen. Hong pai lai, hong pai lai, hong. Uniform tawh maw dimdem bek ka lai. Lawm mahmah, mane, na sia mahmah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nipi 52 sung i pawlpi sungah buaina hamsatna om lo a cidam taka hong gualzawhpih Topa min phat masa hang. Amen. Halleluiah. Amen. Tua a lungdam khempeuh awng ziahziah ding hun bek in ah. Amen. Oh, halleluiah. Phat ding, phat ding. Amen. Amen. Phat ding ci tawh Pasian phat khawm ding. Thank you. Amen. Halleluiah. Phat ding, phat ding, Topa min phat ding. Halleluiah. A hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gelh ciang, bang lo ka lo in om thei kei. cihna tawh phat diang. Amen. Amen. Cing, cing, cing. Amen. mailam hunte na khut sung om, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat ding hi. Nang kong pia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lian hi sem zo, mailam hunte na khut sung om, suanpih nangmah tungah lungdamna hong ko ngiat uh. Amen. Topa aw, phat dingin na kilawm ngiat hi. Amen. Muhsam thei kei deuh in Topa phat thei hi mah leh kote huh nong kop a nangmah min phat dingah nong deih lai nangmah tungah lungdamna hong ko ngiat uh. Phat dingin na kilawm ngiat hi Topa. Kote Topa ni khat khit ni khat, hun khat khit hun khat hong gualzawhpih Topa nangmah phat dingin na kilawm ngiat hi. Tuni-in a mimal kim nong ompihna tiangin lungdam ung Topa. Nong ompih lai dingte zong nangmah hong makaih ngiat ta inla. Mimal kim Topa aw, ka pai lam le ka ciah lam kibang ngiat lo a, nangmah kha thusim tampi tawh inn lam a ciah kim ngiat dingin mimal kim nangmah thupha hong pia ngiat ta in. Amen. Jesu Khristu suan thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen. I vekin a mate tu nai lo in a ding to in a mate maitai takin i kim i pamte ki en in mate Jesu itna tawh nang kong it hi ci-in a Pasian min phatna la i sa khawm lai hi. Nang kong it hi, i Topa itna tawh nang kong it hi. Topa itna tawh kong it hi. Topa vangliatna. Topa vangliatna. Nang sung kimu thei hi. Tua hi a Topa itna. Topa itna tawh kong it hi. Topa itna tawh nang kong it hi. Topa itna tawh kong it hi. Topa vangliatna nang sung kimu thei hi. Tua hi a Topa itna tawh kong it hi. Topa itna tawh nang kong it hi. Topa itna tawh kong it hi. Topa vangliatna nang sung kimu thei hi. Tua hi a Topa itna tawh kong it hi. Tua hi a Topa itna tawh kong it hi. A bangte kik bale bate. Kum 2020 mate, leitung tuni kal tawpna ni hi ci bangin ah haksatna tampi kawmkal ah kumte hong gualzawhpih a Topa in ah hi ci bangin ni hoih ni phate hong musak ahih manin ah, biak Pasian Abraham, Jacob, Isaac i Pasian in thupha ngah ngiat ta hen. Amen. Mimal khat ciat i gei-ate kiangah, no maw, tu kum tawntung sungah Topa hoih taktak ei na kici dih maw le. Amen. Topa hoih ngiat hi. Lungdam hi, hi na, i ci bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah ka lungdam a, tua banah pawlpi siate zongin ah makaite le mimal kim tung zong Topa in thupha hong pia ta hen ci lungdamna hong puak hi. Lai Siangtho masa in hong sim ning. Isaiah 57, tang 10 le tang 5-na. Bang hang hiam cih leh a sang a lian a nungta tawntung pa, ama min siangtho ahi pa in hih bangin ci hi. Kei pen a sangna mun le a siangtho munah ka om a, a kiniamkhiat mite lungsim le a kisik mite lungsim a thakkhauhsak dingin kisikna le kiniamkhiatna lungsim a neite tawh zong ka om hi. I simkhak khawm bang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah i hun vaite, ya, Sunday school te sam hi panin tua khit ciangin ah, pawlpi vai thupi pulakna siapa zong mate, a kizom nang pai leh tua sam hi ni. Bina te muak ciacian hi. Tua Sunday school te mate, kala ila Sunday school sin sin. khauh ei. Lian di tai. Na siai, na siai. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus today. Walking in the sunshine, walking in the rain, walking every day, walking all the way, walking in the sunshine, walking in the rain, walking with Jesus today. Praying with Jesus, praying every day, praying all the way, praying with Jesus, praying with Jesus today. Praying in the sunshine, praying in the rain, praying every day, praying all the way, praying in the sunshine, praying in the rain, praying with Jesus today. Worship team te lasakna sam lai pak ni, a ciangin ah ding ni. Hello, hello. Pai lo, khangno teng, khangno teng, Mangpi, Vankimpi. nasia mahmah ei, lungdam hang ei. Topa tungah i lungdam, khangnote, worship te tungah zong lungdam hang, ci masa in gen nuam hang ing. Topa Jesu na suah ding khempeuh zo khin ahih teh, en tu-in ah amah tawh i maban i nawt ding, i zawh ding a thupi ta hi. Suak ding pa in ah khuaveng pan hong suak phei zenzen lo in vantung pan hong suaksuak ahih manin, mihing 100% mi, 100% Pasian. A sih teh Pasian a si loin, a mihing hihna a si bekin, a Pasian hihna pen a si dek lo ahih manin, mihing hihna 100%, Pasian hihna 100% hong suak in ah, hong sih teh a mihing hihna khempeuh 100% hong si a, a Pasian hihna a hing suak ahi. Tua ahih man tuni in ah Jesu i muak ciangin ama vangliatna ei sungah om cihna hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Van a sang belna ah, leitung a mite tungah. Khut lam kim ciat uh, khut. An i neih zahzah lam to phot dih ne, i neih zahzah lam to phot dih uh. Khat veivei. Ken hih khut lap pen nidang a thupi lo a ngaihsut hi pen antenna, kha antenna pi khat na hi hi pen maw. Kha antenna pi khat na hi na, na lam to dih uh. Van a sang belna ah, leitung a mite tungah, tuni a pan a mite tungah. Amen. Khut beng sia sia. Delhi a miphak inn 70 lakah pastor ka sep lai-a khut ka lapsak leh, pawlkhat puan kikhuh cipin lam peuhmah lo ahih ciangin, ahihte zong thumang kei na lawmlawm liang si e, a kei mahmah hong dai mai tam ci ka vet leh, a khut uh a na om lo kilkel na hi maw. Phang na na khut uh na gai tai ciangin lap ding cih peuhmah om nawn lo a, puan a kikhuh na hi mawk in, tua ni a kipan khut lap i a manphatna kei mahmah mimal in a ka tel pha pah hi. I khut pen a spare part om lo in ah, i khut bang gentehna in ah kan kitan lian hi leh, ka khut bang lian khut kizuakna leitungah sai lian pen na zong om nawn lo hi. I khe khawng kitan hen lai leh i khe bang khe kizuakna leitung om nawn lo. Tua ahih manin a spare part om lo nuntakna Pasian in hong zangsak ahih manin nakpi takin lungdam hang ci masa in gen nuam hi. Ahih leh tuni in ah lungdam bawl Christmas nuam takin i zang a, tua Jesu khatvei lungdam kan khut betna tawh muak photphot i ni ei. Halleluiah, halleluiah. Sangphate innkuan in an lim pen tawh vakin tuni in ah hun nuam pen i zang a, kisikhet lo in ah hun i zat theih manin lungdam hi hang ci masa in gen nuam ing. Khuadam mahmah ta leh ei a hingsa a khuadam a thuak hi in ah, Jesu in singlamteh tungah khuadam pen tangbuak a thuak ahih manin puan i silh a i thuak pen thuak hak lo hi ci zong gen nuam ing. Kum thak ding hong la ding pen Pa Dal Khai te innkuan ahih manin bangbang hi ta leh amau innkuan hong ding lian hi vo, tua pen mai, amah tua pen mai ni pen kin sa lo ding. Lungdam mahmah, lungdam mahmah, lungdam mahmah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah, den ciangin a Pa Khai in ah pawlpite tungah zaksakna a neih nop om leh gen ding hi. Mai nipite Pa Dal Khai te cih peuhmah kum thak a ding kidingsak nawn lo ding, amah hun a bei lian ding hi ta hi ci-in gen nuam ing. En tuni pen amau a ding a, amah a din nunung hi lian ding tua vai tua sai maw. Ahih leh lungdam hang in. Hong dawng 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 ciang ni tua. I khu dang hong suak sauhsauh lo. Tua ciang, tua ciang, tua ciang, tua ciang, tua ciang ci dan na. Ai khu dang hong pai sauhsauh se ve. Ahih leh mel kilakna bawl phot ni na. Tulsa panin a hong pai zinpha lengpha hon khat i nei a, tuni in ah a diakin ah tu nungkal ah hong tung ahi Pa Sumte, Nu Kimte innkuan teng khatvei i biakinnpi panin ah amaute muakin khutbetna tawh hehpihna tawh hehpihna tawh hehpihna tawh. Tua tak ciangin ah Pa Nang te a innkuanpihte ahi zongin tuate, sanggampa Pa Thang ahi zongin ah Tulsa panin amau Pa Thang in hong kha phei in, Pa Nang innkuanpih teng zong tung ahih manin hehpihna tawh na lak un khat vei hong dingto dih vo, na lak un, na lak un khat vei dingto dih vo, ding ei. Lungdam mahmah, lungdam mahmah, lungdam mahmah ei, Topa'n thupha pia ta hen aw, lungdam mahmah ei. Den ciangin ah Pa Nang kiang panin zong pawlpite tungah thugenna tomkhat ka nei nuam ciang mahmah den tawh hun pia ding hi hang. Ahih leh tuni-in Sunday School a tawlnga dingte lungdam kohna khat nei phot ding hi hang. 2015 in ah Sunday School i pan a, tua takah sia nih tawh kipan lian in ah, Tuambawi le Huaino tawh kipanin tu kum ciangin ah, amau zong kum 5 cing tai ciang a, USA kumpi dan hi leh pension a sang thei tai ciang pension om lo hang a, tun amau a tawlngasak ding tai hi hang. Hih Sunday School nasep i cih pen kum sim ah a ki-renew nasep hi in ah kum khat tai manin, tu tungin ah Tuambawi a senior class teng khempeuh mai ni pia kipanin ah biakinn pia kikhawm suak ta ding a, amah tawlnga ta ding hi. Huaino pen Topa'n thupha hong piak leh sawt lo nau nei ding ahih manin mai kum sung amah hong tawlnga ding hi. Nau suak peuhmah, a suah kum peuhmah, panmun a kipia lo, a kitawlngasak lianlian cih pen amah hehpihna hi. Tua hi in ah bangbang hi ta leh kum 5 hong hi seusau mawk amau zong kipumpiak taktak nasep hi in ah, tuate lakah a gah a i muh deuh tampite lakah Sungsungpi le Mangpi zen bang pen zawngte in zong a let miau ding. Ngau bangin a cih dan a thei nawn lo ding. Min bang lut lo, Sungpi le Mangpi pen lut suakin paren tawh sutam thei. Cih zah dong a a om uh 2016 lai khawng ahi thei. Cih ngaihna om lo ei ta zong hi. A cih a cih thei lo. Sikhau kol kibulh ding lah hi thei lo. Tua zah a a phiat pen hih teng lian leh bang cih peuh mah ding hiam cih dip zong a kua simsim hi in. Ahi zongin thu i ngen a, Pasian hehpihna Sunday School siamahte in hih tim tak hong pan ta to in ah, tun Sungpite pen, Mangpite pen worship makai hi mawk ta. Media makaite hi mawk ta. A kam bang sawk le hang ka suak ding mai mawk hi. Mi khawng tel inn khawng va khoih le ahi thei nawn lo. Topa ding bang sep ding om hiam ci a a kiging mawk a. Sialtal zual a bang hinhian bek ta uh hi in ah. A thau la lian ta buang. Hong pia thei zen le nuniang bangin a zawh loh dan ding amah ciatciat sawm na hang zo kenteh. A yang tun Sungpite Mangpite pen Pasian hangah hoih cih taka hoih, zual cih taka zual, kha sunga zual hi ngiat i manin ah, hih zah dongah a hang pen i kanteh, i thungetnate, Topa maipha i zonnate banah Sunday School pan hong khankhiatna a gah hi pen hi ci-in a mu hi a. I lungdamna a kigen zo het lo a lian mahmah i manin ah, tuni-in a pawlpi min tawh lungdam kohna neih ding ci-in ah gel hi hang. Hehpihna tawh pawlpi president le secretary te a mai paito unla, letsong piakna hong huk pak un ci-in gen nuam ing. Ken a lai kong sim khit ciangin ah, president pa na hi, a lai pingpia in ah secretary pa na hi, a sum hong piaksak ding a, bang maw ta leh a sungah pek khat om thei, million khat om thei, kigen thei lo. Tua hi in ah, lungdamna hi ding ahih manin ah, a diakin Sunday School pen en zong phawk kha pak loin tua leh tangza lianin hong phawk citciat in ah, tangza lianin ah, sia aw, i naupangte bangah om kei pen Sunday School cih khat om hen la, Tuangbawi nong le hong makaih lo ding hi ci amah a pulak khia masa pen Sunday School kammal amah hi bilbel hi. Hi mawng mah ve cin kikaikhawm in tete, cin, tete Huaino tawh, Tuangbawi tawh amah hong semkhawm in ah, tu-in kum 5 hi ta a, amau gel tu in ah, tu a mai kum sung, 2021 sung hong tawlnga phot ding uh a, Pasian a deih leh bel mailam ciang la kum kum in om in ci leng kum 1 hi mi amau hong tawlnga phot ding uh ahih manin, pawlpi in bangbang hi ta leh lungdam kohna a kei pahtawina laipi le, bang ei a sum pe nuam ahih manin ah, tua teng ken hong sim masa ding hi. Bethel Zomi Christian Church, Louisville, Kentucky, affiliated to ZBCA USA. ZBCA is a member of BWA, NABF and CCT USA. Certificate of Appreciation presented to Thang Sian Tuang, Tuang Boy, Sunday School teacher, 2015 to 2020. in grateful appreciation and recognition for your tireless effort and dedication for the success of Bethel Zomi Christian Church Sunday School Department. Motto, "I am the light of the world," John 8:12. On behalf of Bethel Zomi Christian Church, Reverend Pau Khan Khai, Church Pastor, Upa Pau Khan Thang, President, Upa Cin Do Khup, Secretary. Date, December 27, 2020 hi in ah, hehpihna tawh, tu in ah Tuang Bawi hong pai ding a, President pa khut panin ah laipi hong sang ding tute, Secretary pa khut panin ah sang ding hi. Khut na beng ziahziah, khut na beng ziahziah. Tu in ah Bethel Zomi Christian Church, Louisville, Kentucky, affiliated to ZBCS USA, ZBCS, a member of BWV, NABF, and CCD USA. Certificate of Appreciation presented to Lian Sian Huai, Huai No, Sunday School Teacher, 2015 to 20, in grateful appreciation and recognition for your tireless effort and dedication for the success of Bethel Zomi Christian Church Sunday School Department. Motto, "I am the light of the world," John 8:12. On behalf of the Bethel Zomi Christian Church, Reverend Pau Khan Khai, Church Pastor, Upa Pau Khan Thang, President, Upa Cin Do Khup, Secretary. Date, December 27, 2020. Bang hangin Manglai ka li hiam cih leh, a sang khawng va nasepna khat peuhpeuh ah, experience na nei hiam cih hong pahpah ahih manin ah, hihte lak le uh, a nasep siusiuna uh pen a kizang thei lianlian ding a, limtak a recommendation kipia hi cih gen nuam ing. Nih, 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 nih hong sang ding ta uh hi. Sunday school kum 5 sung a sem sia siamahte bang hong khawl ding cih ngaihsut tek khat vei ni bang khitui bang luang ding i thawi phial zah dong khat i lungsim ah kikhansa i maw, lamdang pi khat hi tua zong. Ina, na pata lungdam hang ina, Pasian in thupha hong pia ding a, mailam ciang zong Topa na deih leh a deih hun hun ah piang toto dingin gen nuam hang ina. Tu ina Sunday school sia siamah thak dingte tuni apna i nei ding a, mai nipi tak ciangin ah a thakte in hong kipan lian ding uh hi. A min uh kong sim phot ding a, den ciangin ah a mai-ah hong sam pan ding hi. 2021 kum sung tawntung Sunday school sia siamahte department thum, class thum in kikhen ding a, intermediate tawh, tua tak ciangin ah primary tawh, beginner tawh, tua teng ding a. Tuate, tutung in ah reserve volunteer cih khat i seh in ah, tua reserve volunteer pen in ah Sunday school sia siamahte gentehna in khualzin vat, ahih kei leh dam loh khat, ahih kei leh vai tuamtuam tawh pelh loh a phamawh a, kah theih loh nam leh tua reserve volunteer in ah a kisam bangbang a huh ding in ah reserve volunteer khat a kiseh hi. Tua hi peuh leh mailamte kuakua in ah a pelh kha pak zong in ah Sunday school naupangte a kitat lo ding cihna hi. Tua hi in ah khatna ah hong ding ding uh a kong gen masaksak, Sunday school sia siamahte a min kong pulak ding a, khatna ah Nu Suan Lun, ding to phot dih, pen a tam phot dih. Nu Suan Lun in ah amah hong hilhsak ding pen primary te hi ding hi. Tua tak ciangin ah na ding lai uh. Lia Zan Sawm Kim, Lia Kim Nu. Ama hong hilhsak ding pen intermediate te ding hi. Tua tak ciangin tutung in ah a thak silsil a kila Nu Zo Ngai Nem, Nu Nem. Amah pen beginner te ding a, amau thum pen Sunday school sia siamah, sia a sia lo, siamah ding hi. Siamah ding uh a, tua teng khempeuh amau teng siangsiang ding tua takte, zinna vana a neih hun hun vuah Saturday ni a kai pen a, director tung zasak ding a, director in ah, siamah nu tuang pai thei pak lo vai thupi tawh mai takte, hehpihna tawh reserve volunteer nang kipan o ci a, a gen setset thei ding in ah, reserve volunteer, Sunday school siamah ding a reserve volunteer ding in ah, Nu Cing San Nuam, Nu San Ta. Crusade volunteer ding hi na, amau teng hi ding a, Santa pen hih siamah teng in a zin vatna, ahih kei leh damloh khat, ahih kei leh vai thupi khat tawh class a kipelh om leh, a kipelh penpen ten director tung, sianu tung a zasak in, sianu na, reserve director nu nang hi ciang tua class pen hong kiging o, ci lian in a class a piat lo ding a vai omna hi. Lungdam ei, lungdam ei, tu volunteer thungetna nei ding hi hang. Tua hi in cin, tuate tu tunga tangko dingte lakah a lamdang, a thupi mahmah khat a nungin zong gen khin hang in a, pawlpi sungah tu laitakin i pawlpi sungah Zogam Kawlgam khualui 20 panin a i lai kitun tua hi a. I pawlpi sungah beh bangzah om hiam cin zan in a, a beh teng ka simsim leh beh 17 om hi. Inn lama khualui 20 om hi. Tua ahih manin a, innkuan khatah u le nau inn lam bang dan in a kicing demdam lo ahih manin pawlpi in a, pawlpi nek le dawn committee ci in a, pawlpi tanu dingin a, sa gawh a kul ciangin a kisam bangbang vaihawmsak hi. Gentehna in, inn hong nuam, nau min phuak nuam, lungdam koh pawi bawl nuam in, bawng go nuam, vok go nuam, kel go nuam a cih leh pawlpi tanu committee te zasak ziau dingin amau a sa lei tawh, a sa bawl tawh, khangno a ngeina mah khangno khempeuh tawh kituai a, sa na sem dingin a pawlpi tanu committee khat tu tungin a vaihawm hi hang. Tua pawlpi tanu committee ten vai khempeuh, nek le dawn vai khempeuh a vek a hong van ding uh a, inntekte in tanu tapa a neih leh zong tua inntek tanu tapate pen a huh ding hi ding a, a kipawl veve ding a, a tua banga tanu tapa nei lo khempeuhte a ding zong ko tanu tapa nei kei ung e cih tawh lungkhamna om kilkel lo ding a, i pawlpi in nek le dawn committee a kivaihawm ngiat ahi hi. Tua ahih manin mailam ciang inn kong honna ahi zongin, tua tak ciangin a, nau min phuahna, inn thungetna, sagawh nading vai khat peuh om teh, tuate a kizang pah lianlian ding hi ci gen nuam ing in. Tua teng hong tangko masa ning in. Nek le dawn pawlpi, nek le dawn tanu committee ah makaipi dingin ah Upa Tuan Za Lam, amah makaipi dingin ah pawlpi vai ah an kong umna ding a peuhmah nak leh amah na sak masa ding hi uh teh. Gen nuam ing, lungdam hi. Tua ciangin ah koi lai kan om hiam ci-a kan dawp ding, a kan dawp dingin ah Upa Cin Go Mang, Mang Pu pen amah, ya, sang lek, ya, amau naupang, amau pen, amau innkuan pen nih kikhawm, nih inn ngak ci lian lian ciang maw. Mang Pu a inn a ngak pak hi maw, amah a inn mut cim lo hi ci-a, innkuan pi nun maw. In tua in ci Upa Mang Pu ding hi. Tua tak ciangin ah meh koi ci bawl ding cih vai tu kisai ah meh bawlna makai leuleu lam dingin ah Upa Tual Khan Kim. Upa Tual Khan Kim. Meh bawlna makai ding hi lian hi amah. Lungdam hi. Tua tak ciangin an huanna lampang a huh ding pen a beisa nih a kiseh, a thum a kiseh pen tun khat behlap hangin ah tua teng sagih hong pha lian ding uh in. Tua teng laka khatna ah Pa Dal Khan Khai. Tua ciangin ah Pa David Thang Pi, Pa Thang Tuan Kim. Tua ciangin tuni behlap pen Pa Stephen Sawm Khan. Lungdam lian ei, amau teng mi sagih pen an huan a hi a ci ngaih nam lo dih ta. Ei pawl, a inn thungetna ding pawl a kisam bek hi hang maw. A dang mahmah kisam om nawn lo. Tua ahih manin tun sawt lo a Pa Kim San ten, February ni 6 ni inn thak hong hong lian ding uh a, tua takah lunghimawh lo ding maw, La Lam. Pa Lam no na hopih man hang le a na kina ding hi ta. Tua hung hi ta hi cih tua hong gen nuam ing in. Tua ciang khangno khempeuh pen hih i sehte tawh a kithuah ngiat ding, amau a ngeina bang mah ding a. Tua ciang tua i seh teng bang lakah a man lo hong tamzaw a, sago ding bang a mi a lem kei leh amau tua seh committee ten pawlpi sungah a ut peuh hong zawn thei ding. Tua pen amau 100% amau tungah a kinga hi cih hong gen nuam ing in. A nakpi takin ah lungdam hang. U le nau kicing lo ci-a lungneu kawm om lo ding a, ei om nak leh i u le nau ding om hi cih i tel ding pai hi. Nang na om nak leh na u le nau ding a om hi ta hi. Sago ding la om, sahuan ding la om, a ne ding la om, a kim tak a om hi cih tua hong gen phapha nuam ing. Hai le tua khit tak ciangin tuni in ah, tena cih takin ah, maikal pen vaihau ding hi hang. Maikal, bang hiam cih leh maikal kal kik ni 9 ni pen i pawlpi kumcin conference le meeting pi ding ahih manin ah, tua takah tua ma in ah, OB te zong meeting tu ding a, EC te meeting tu ding a, CC te meeting tu ding a, i tak ciangin ah vaibate a hunte kikhai in cin, khangno te ahi zongin mission te, tua ciang numei lamte, Sunday school lam khempeuhte in ah kum khat sungah i sum lut bangzah, i sum zatna bangzah, bangzah cian lai, sum se yan khempeuh finance secretary tungah na puak un la, tua tak ciangin ah tua teng khempeuh pawlpi report bu sungah limtakin khum ding a, laibung kibawl ding a, tuate pen kum khat sung tawntung a Topa makaihna khempeuh kiciamteh ding a, kum khat sung tawntung a Pasian sum i khiat sawm a khat khempeuh zong innkuan dungzui in ah laibupi sungah hong kisuahsak ding ahih manin, hehpihna tawh sazian khempeuh a siangtho takin a hanciam ding hi hang. Ei sum sazian zong siangtho sak ahih manin Pasian sum sazian pen a siang theithei in ah a hanciam teh ta ding hi hang cih tua gen nuam ing. In tua hong hi ding a, tua lo, tu in ah Pa Khai hong pai masa ding a, tuate Pa Nang tawh kizom pah hen la, amau gen, a gen ding tuak hong gen ding a, tua tak ciangin ah sawm a khat apna ahi zongin, tua ciangin ah Sunday school sia siamahte apnate thungetnate nei to ding hi hang. Pa Nang zong pai sawk pah uh, amah hi pa sawt het lo dingin maw, ka theihsa hi in maw. Hi pa sawt het lo dingin ah. Saupipi gen ni lo. Sau ke bang maw. Gen lo le, maikal ni 4 ni nitak amau in a kikhawm ding, tua ciang midnight service om ding, ni 5 ni ankuang umna, ni 4 nitak pen nai 8 a kipan ding, ni 5 ni pen tak nai 3 in ah, amau pen inn hon tawh kingiat ahih manin ah, inn honna kinei masa ding a, tuate kum thak service tawh kizom sawk ding ahih manin ah, a man gen nop bangbang a gen hen uh. Ai ve lungdam ei le, hun le kum dang khat. Ba kei ka hih manin Topa tungah lungdam ko masa. Masa na lungdam ei, kum khat sung tawntung. Kim le pa na, kim le pa mah na le san om mah ta le. Tuate Topa na zawhpih in. Tuna i, tu zawh, tu ma kum khat lai-a kong pulakte Topa na thupha hong pia in, na zen thungetna teng dawng in. Tua hong tung ding kum thak hi le, kum thak le inn lungdam kohnate hong tung ding hi ta ahih ciangin ah, mate pawlpi mimal kim a neu pen ban lian pen dongin ah hong lungdampih un, hong paipih un, mate hong pai un, in Jesu min tawh hong sam hi ing ei, hong zawn hi ing ei le, na vet un hong pai un le ka lungdam ei. Pai pah lian ni. Pai pah un ci takte, kikhop tua cia pai pah ding hi lo hi maw. Mai ka li ei ci nong ei, Pa Nang in a gen nop bangbang gen ding no. Lungdam ei, mate na vekpi un ah. A masa in ah Topa tung le Siapa tungah mate hun manpha hong pia in ah, bang in ah hong gen theihna hong kigak kawmkal ah hong piak manin le Topa tungah cidamna hong piak manin nakpi takin a masa in lungdam masa ing. Amen. In ah nong thungetpihnate uh hangin ah maikal ciangin ah Zion ding cih ngimna nei ka hih manin ah, a cihtak ahi kei zongin ah nek ding hi lo zaw in ah, thu hong ngetpih un la, hong lungdampih un la, thupha hong pia un cih ngaihsutna nei ka hih manin ah, nong pai kim nang un hih teng panin ah Jesu min tawh hong sam hi ing. In kha bei ni, nipi zawh ni 4 ni hi ding in ah, hun tampi om ahih manin zong sawt veipi hi lo ding. Nai lap lian ding, Siapa i cih dan leng nai lap lian ding, nai 3, a sau pen nai 4 hi ding, nai 5 man hamtang ding cih thu ngen ding in ah, hun tomno khat bawl ding, thupha Siapa nong piaksak ding in ah, no thu hong ngetsak ngeingai ding in ah, tua pan a nek limta kei leh mawk le niangtui bek ahi zongin ne ding in ah, tua pan a ciah nuam peuh ciah ding. A tawi nuamte zong tawi ding hi mai lel maw, ana. Tawi thei lo ding ah maw. Cih hi lel in ah, nakpi takin lungdam in ah, nin zong siate nupa hong pai in ah, ka buai laitakin hong pai in ah thu ngetsak, tua pen ah kicing kei cih bang hi lo in ah, a beisa hih bang hih theihna ding pen thupha hong ngetsak in tuni ciang lo hih bang hong tunpih manin thungetnate Pasian in hong dawng in ah, hon theihna ding Topa lampi hong honsak ahih manin tua ding pen sai hon theihna ding, mailam ah hong pai ding khempeuh Pasian in thupha hong piak nang leh note zongin tha nong piak tek nang un cih zongin ah hong zawn phapha ing. La sungah midangte kiang na ban bang mah in kei kiang zong bang un cih bangin, midangte kiangah zong na bang un la kei kiangah zong hong bang veve un cih no teng mah kong muan manin ah, hih tengah hong sawm ka hih manin ah cih Jesu min tawh hong zawn hi. Meh leh tua panin ah Zomi Innkuan kua i tam ah hong kikhawm thei lo kha khawng i om kha kha leh hehpihna tawh hih teng panin no tel zaw ding na hih manun ah hong pai ciat un cin Zomi khempeuh hong sam hi ngei leh nakpi takin lungdam hi leh. Amen. Lungdam hi. I khua sungah mi sai ah i lei lei, Mangkangte sai ah zong kilei, Vietnamte sai ah kilei, Kawlte sai ah kilei. Tu-in ah ei Zomite sai ah a lei thei dingah Topa in ah ei teng hong hinsak mahmah lungdam khat le khut beng lai ding hi. Nakpi takin lungdam hang in ah pawlpi bup hong sam ahih manin maikal ni 4 ni, December 31 ni nitak nai 3 hi lian ding a, tua leh hun kipan ding a, ama cih takin nai 5 a kai pen man ding a, nek khat dawn khat om hi cih maw, nek khat dawn khat om hi cih kong genna bangin ah, bang ei a, lungdam takin ah, vekin ah hanciam ni. In a mun a mual i theih kei leh tuate pen group mail panin ah makaite in kikhah ding hi, address maw, kikhah ding hi cih tua gen nuam ing in, a diakin pan ang Topa in thupha hong pia in ah, Tulsa panin ah hih sai hong diang pai phei photphot zong Pasian i piak vision hi in ah, lungdam huai mahmah, lungdam huai mahmah hi. Nakpi takin lungdam hang in, i omna tek panin delh tantan in ah leisak ngiat ding hi hang. Leisak ngiat ding hi hang. In Mangkangte sai ah zong lei ding, ei a zong lei ding in. Mangkangte sai ah lei ding ahi hang, sum kisam leng bel amau lei tawi pia lo ding ahi ciang a, panangte kheng bang lei lei le hang, 20 bang kisam leng kilei tawi thei kha mawkmawk ding hi cih tua gen nuam ing. A kisap hun ding ka cih nai maw. Tua hi in. En khat veivei ei Zomite in pen sum i neih ciang mi sai ah lei, a bat ding ciang ei a te kheng bat ding cih sese inn lam hi, inn lam khawng a tua dan a pi thei in. Ei kiang a bel a bat cih bel om khol kei sam in. Ang bang mai ta leh hanciam pin hanciam ding, leisak kei ding hi hang, kaih pia kaih ding hi ta maw. In kuang dimdim maw, tua khat khat in leisak ni cih kong gen nuam ing. Lungdam ei, i bang ang phatna i ngah nuam mahmah ngei cih kong gen nuam ing in ah, lungdam mahmah hang cih tua teng mah kong in leisak ni in. Hai leh tu in ah Sunday School sia siamahte a thakte ap nai zongin amau mai ni piang kipan pah set ding uh a, tua tak ciangin ah 11 ap nai zongin ah ni nuam hang in, hehpihna tawh Sunday School naupang khempeuh zong pai un la, amau class lat ding taite, tua tak sia siamah teng zong pai un la, na bek un ah thungetnate nei nuam hang. 11 sayan bang zen mawk a le tun tun a, ngah thei na hiam? Sunday School naupang teng khempeuh zong Christmas letsong puansan silsel a kipia hi in ah. In ah, nasia mahmah ei, nasia mahmah ei. Tu ciang lian a 11 sayan ah 12,985 hi in ah, a keng kha man nai lote in a hun hun in ah Topa adingin a kipia thei hi cih tua a gen nuam hi hang. Ahih leh lungdam hang in Topa kammal mun khat simin tua tak ciangin thungetna nei ding hi hang. Kolose a lian 3 a neu 23 sim ni. Mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawp takin sem un. Topa in note tungah thaman hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin na nasepna uhah Khrist Topa na a semsem na hi uh hi. Mun khat hong sim lai ning. Hebru a lian 7 a neu 2 sim ni. Abraham in a na ngah khempeuh sung panin Melkhizedek tungah sawmah khat a pia hi. Hebru a lian 7 a neu 2 na hi. Tuni in ah Sunday School sia siamahte kum khat sung tawntung i naupangte makaihsak ding uh hi a, i lungdam hi. Topa na thupha hong piaksak ding a, Topa nasem taktak ahih manun ah, i Topa in kum khat sungin ah nat le sat, vai le thusia thunawngkaite peuhmah ah piat het lo a, a sep zawh nadingun zong tuni in ah i lungsim tawng a thu ngetsak ni. Hih naupang i teng Tente kumpi hong suak hong om ding a, governor hong suak om ding a, senator, congressman, tua ciangin ah mayor hong suak om ding a, company lianpipi a neite hong om ding a, tua takteh ka Sunday school siamah nu, ka Sunday school siapa koi om hiam hong ci hun khawng hong om teh nang nop lua mahmah ding hi cih tua tuni-in ah gen phapha nuam hang in ah. Ahih leh thungetna nei ni, thungetna nei ni. Itna tawh kidim Topa, Sunday school siamah a sem, kum 5 a sem khin a tuni a tawlnga Tuang Bawi ahi zong Huainote tungah ka lung uh dam, amaute thupha hong piaksak ta in. Tuni-in a sem thak ding a na mai-ah hong ki-ap, kum 1 sung tawntung na maipha zongin nangma mi siangthote pantah ding a Topa'n sathau na nilh Nu Suan Lun ahi zongin, Kim Nu ahi zongin, Nu Nem ahi zongin, a kisam munmun ah volunteer tawh a huh dingin Nu San ahi zongin amaute na mai-ah hong ap hi. Topa in nakpi takin sathau nilhin thupha hong piaksak ta in. Topa, tuni-in Sunday school naupang khempeuh zong thupha hong piaksak ta in. Topa aw, amaute nangma thu sungah nungta in, veilam taklam sikkhiat let lo a, nangma itna sungah nuam a sa zungzung, na biakinnpi a lunggulh ngaungau le nangmah i minphat khawng guhgel a sathau ne banga nop a sa zungzung tanote hong hisak ta in. Khansau uh henla, cidam uh henla, pil uh henla, mi thupi suak ngiat ta uh hen. Bek tham loin tuni-in nangma i sum sawmah khat tuni-in na mai ngap ung. Topa'n tuni-in ah hih nangma sum nangma tungah kong ap kik theih mahmah man ka lung uh dam. Nang hu hong kawmin, nang hun hong kawmin, nang neihsa lamsa hong kawmin, tuate mah nang adingin a pia kik thei a ka om uh ciang nang lungdam lai cih pen ko adingin lungdamna lian lua ahih manin, ka pu ahi upna ah Abraham nangawn in nangmah hong it ngeungauna tungtawn a, nangma tungah hong piakkhiatna tuni dongin Topa a kiciapteh bangin hih ka piak in sawmkhatte le Topa a kizat a kizekna ding dongah na vangliatna thupha hong tungsak ta in. Tuni-a ka lung uh dam pawlpi sungah naupai khempeuhte zong thupha ka pia ngiat uh hi. A hun a cin ciang lungdam mahmahna tawh oltakin a suak ngiat dingin pawlpi sungah naupai khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Bek tham loin inn nei khempeuh in ka lung uh dam, inn nei lai ding khempeuhte Topa thupha hong piaksak ta in. Mawtaw 45 nong kepsak man ka lung uh dam, mawtaw nei lai ding khempeuh thupha hong piaksak ta in. Topa nasep ngah khempeuhte in ka lung uh dam, company nasemte thupha hong piaksak inla, nai thakhatna, ni thakhatna, zakhatna te hong piaksak inla, na vangliatna tawh sathau nilhsak ta in. Aw, sushi sai nei khempeuh ka lung uh dam. Tulaitak sushi sai, sai 13 om ahih manin tua khempeuh ah buaina om het loin Health Department pan ahi zongin, inspection tuamtuam pan ahi zongin, nawngkaina om lo dingin Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tunin tua sai khempeuh a sitsi dinga na zat ahi Kimsan mahmah thupha hong piaksak inla, telkhialhna nawngkaina om lo dingin amah sathau hong nilhsak ta in. Tunin stall saipi zong nong piak man ka lung uh dam, panang ding tua tungtawn a nong piak stall saipi mahmah khot cihtakin khawng henla, tua sungah vanletnate, a zang a nete, a ciu zong dam ngiat henla, hih sai hangin nangma minthan cihtakin thang henla, kote nung lungdamna hi ngiat ta hen. Topa na lamten thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah Topa, ka pawlpi mi uh ahi California a om ahi Kimpi ahi zongin, New Mexico a om ahi Sia Hau Dalte, Paute, Singpite, Kimpute, Lunpite a kipan thupha hong piaksak inla, aw Topa, Wisconsin a om ahi Lian Bawite, Piangte thupha hong piaksak inla, Georgia a om ahi Pum Boihte, Nu Mante thupha hong piaksak inla, New York a om ahi Khaino thupha hong piaksak inla, aw Chicago a om ahi Zalen thupha hong piaksak inla, Topa nangma hoihna tawh pawlpi mi state guk mun dang a om teng khempeuh zong a omna mun tuni-in ah a thakin ah kum lui a zuak a manna uah thupha ngah ngiat henla, kum thak a nawk a dawn uh ciang zong lungdamna thak tawh na dawn ngiat ta uh hen. Tuni-in ah ka lung uh dam. Sakpan khang pan a tuni-in zin le hong paite hang ka nuam uh a, tuni-in ah Pa Sumte innkuan ahi zongin, Pa Thang ahi zongin, tuni-in hong tung thak ahi Pa Nang innkuanpihte ahi zongin, amaute thupha hong piaksak inla, hih mun hih mual hong sitna hangin na vangliatna tawh amaute na tuamsak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa, pawlpi sungah sa nasem ding, nekdawn bawl dinga pawlpi tanu committee ka seh uh ahi. Tuni-in a muan mahmahna tawh Pa Lam No ahi zongin, aw Pa Mang Pu ahi zongin, Pa Kim Pu ahi zongin, Pa Dal Khai ahi zongin, aw Pa David Thang ahi zongin, aw tuni-in Pa Kim ahi zongin, aw Topa, Pa Stephen Mang ahi zongin, amaute thupha hong piaksak inla, hih na ta teng i hangin pawlpi sungah, aw, daipam a kisa, lungneu kisa, u le nau kicing lo a, aw, an nek tui dawn ding, sabawl ding a lunghiangte a dingin lungnopna le tawldamna suak henla, nangma minthanna in amaute hong zatsak ngiat ta in. Nuam ung, tuni-in ah na minthanna, na vangliatna, na gualzawhna le na hoihna tawh nong tuam tawntung ding. Topa in tuni-in Sunday School sia siamahte le Sunday School te a kipan pawlpi bup tungah 2020 nipi tawmna nong zatsak nang lungdamna ko in. Maikum hih bang hun ka ngah khit tak ciang Topa hong piak thupha damkim tawh lungdam a ko ngiat dingin, kha lamah thupha sangin, taksa thupha sangin, na minthanna tawh kote kizang kim ngiat ding thupha nong piak ding lunggulh in, Jesu nangma min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh, lungdam ei leh. No paisuak thei uh ci ei maw, no class nih din paisuak thei uh ci ei. Lungdam mahmah ei leh. Na tuna vanin paito ni na, mi li lasakna maw, mi li ho kua teng hiam thei keng ei kei bang. Mi li lasakna sam hi nin, tua khit ciangin ah, Upa Kim Pu tung pan maw, lungdam kohna. Ahi zongin ah ama sam hi nin ah, tua khit ciangin ah pawlpi lam pan thuzaksakna om den maw. Upa Kim Pu khit ciangin ah tua thuzaksakna numei lam pan ahi zongin ah khangno department tuamtuam pan tua ci nin. Tun mi li lasakna khut bekna tawh muak ziahziah ni leh. Lungki huan i om ciang ci lo mete, Pasian mi pan a tu teng i lo nei khop lo. Halleluiah. Topan thupha hong pia in mate. Thunget i pulak lak kum khat sung tawntung mate pawlpi bup a neu a lian in ah thu i nget den ahi. Lungdam bawl Christmas pen Topa nuamtakin ah nat le sat om het lo in ah hong gualzawhpih ahih manin ah Topa min phat hang. Biakinn ah hong pai pawlpi mimal kim a neu pen pan a lian pen dongin ah zong nakpi takin ah lungdam ung cih mate, hong pai thei lote zong hong kiphawk mahmah hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hong pai bek hi loin, na pumpi bek uh hi loin mate, van le na tuamtuam, nau etna ci-in ah nek theih dawn theih a kipan a sum tang mahmah ahi zongin, um le beel ahi zongin, a zan puan a blanket a bang ahi zongin ah, nau etna ci-in nong lah itna, nong lahna, nong tawi khempeuh uhte zong ka lung uh dam hi. Ko kilamen het lo mate, pawlpi min tawh vai ding hi-in ah inn thunget la hi lo a, kuaman zong tawi a kul sese lo pen mate, na lunghihmawhna, nong itnate uh nakpi takin ah ko tang kha hi ung ci-in ah lungdamna teci hong pang nuam ing. Nakpi takin ah lungdam in. State dang a omte zong mate kiphawk mahmah hi hangin ah, amau pen online pa khak theih het lo ahih manin ah i ngong ngaih mahmah hangin ah, amau pen a duh ngaw a om dan uh hong suak phot hi maw. Mailam ciangin ah khak theih ahih leh zong i khak theih nadingin gentehna in ah a sabak bangin ah a minsa bang khak theih leh hong tawm bang mate, khak tangtang zo leng cih pen lunggulh mahmah hi hang. Mailam ciangin ah Topan thupha hong piak toh semsem nadingin ah thungetna zong phawk toto ni cih mate. Hin tua ciangin ah kum khat sung tawntung mate, Topan ka innkuan un ah damna thupha hong piaknate hong ka lung uh dam in, tuni kal tawpna hi pet mah ahih manin ah kum khat ai dingin ah Topa phatna la mate, kisittel dih in cih mate, tua la tawh siam man hi lo in ah Topa phatna hong nei nuam ing. Hin i nuntakna pen i cih bangmah in ah tu laitak pen khuahun sia mahmah in ah mi tampite in ah Pasian a muh man kei leh zong ei a i gupna pen amah a ticiah tak mah hiam, a kician mah hiam, kisittel huai mahmah hun hi. Review mate, i gupna ngah pen review i bawl hun hi ta hi cih tua tawh Topa min phatna hong nei nuam ing. Lungdam. Dawimangpa Satan vangam ah hong tunpih ding. Kimu thei lai in zongin a nai om lai-in zuan hi. Na nunna hong bei kha leh bang lawh nawn ding na hiam? Noah khan bangin mite kisia zo ta, upna ni hong nai ta, lungngai dih vo. Tuicin tawh hong sawp nawn lo ding, tua sangin a lauhuai zaw. Mit ngei nawn lo meilipi hong bawlkholsak zo. Hilh ta leng sang siam lo, zanapin la um thei lo. Dawimangpa'n na kham in hong humsak hi ve. Ka thisuk nuam na sak kei leh Satan hencim mi na hi. Na ut kei zong meilipi sung na tun kul ve. Upna thu, upna thupha, Spain hun a hong tung ding. Sang nop mahmah na kiangpi hong tung lai ding. A kimu thei lai-in zongin a nai om lai-in zuan hi. Na nunna hong bei kha leh kua gawh nawn ding na hiam? Upna thu, upna thupha, sang pan mai vo. Hell meili pan vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin a nai om lai-in zuan hi. Na nunna hong bei kha leh bang lawh nawn ding na hiam? Na nunna hong bei kha leh nang kua bel ding na hiam? Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A sim mahmah mai mate. Ina, thuzaksakna om diam? Koi pai vo leh. Sami pah ni leh. Thuzaksakna kei na lungdam kohna maw. Ina i nungkal ina maze nupi makainu ina ang pulakna mah bang ina lawmbawm kaikhopnate nuamtak ina kizo thei ina Topan thupha hong pia ina mate nidang a nih vei i kaikhop za ai bang kingah za sagih bang kingah ina a gamla pan ina nu Lunpite, nu Haute ina zong hong khak pen hi man ina mate hi pawlpi nupi ai tang ina lungdam kohna hong nei nuam ing. Tua khit ciang ina i mission nasepna pen kha guk ai ding maw, mission sum kikhak kik ina teng sawm le teng nih le lungdam bawl a bawl nading uh ci ina tul 50, teng sawm le teng nih le tul 50 kikhak ina tua zong hong thawh khin uh ci man ina i lawmbawm piaknate pen mate Topa a ding ina nakpi taka i mapanna hi cih tua nupi min tawh lungdamna hong ko nuam ung. Tu kim a ding ina nipi tawpna zong ahih man ina mate kum khat sung tawntung kicitna bangmah om kei ta leh hong makaih sia nu sia pa hi zong ina Pasian a ding i mapan khopnate ah lungkituak takin amah hong panpih nupi khempeuh tungah nupi makai teng tang ina lungdamna hong ko nuam ing. Ka lungdam. Amen. Om nawn lo maw? Tua hi leh sumpi, tuna sumpi lam a pai ni. Topa deih khin khat sumpite na kha in ah, sumpi hong donsak ding in ah, Gia Khual le Pa Kim ci ni maw? Pa Kim ci ni a sum hong ngaksak ding a sianu. Tua sung in ah Heart in Zion maw, tang nihna dongsa in ah. A sam ni pah ni leh. Topa dia i khenkhiat sumpi ta amna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim ka biak uh Pa Pasian, nangman na tate hong cing hong kem ngiat in, sepna bawlna hawhna ciahnate ah zong hong kem in, tuni-in nangman hong piaksa sum le pai lak panin ah nang a dingin kong khenkhiat uh sumpite na khut sungah Jesu min tawh kong ap uh hi. Nangman nangma minthan nadingin ah, hong tangzai semsem a kizat theih nadingin thupha hong piaksak inla. O Topa, sawm mah, Topa, tuni-in khutpham ahi nupite nang ka huan uh ciangin ah nang a ding ci-a ka phamkhiatte uh zong nangma khut sungah Jesu min tawh kong ap uh hi. Topa, hih banga a khenkhia nupi mimal kim zong a nuntakna sung uah nek le dawn ding tawh a kilawi ngei lo dingin thupha hong na piaksak ta in. Tuni-in phaltakin nang a dinga kong khenkhiat uh sumpite nangma minthan nadingin le na gam na lei a tangzai nadingin gilkial dangtak khat in zong gilvahna a neih nading le a lamdang takin ah nangma minthan nadingin thupha nong piaksak ding lunggulhin lungdam kong Jesu min tawh na khut sungah kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Hakin Zion, sem mengin na na sem ding, nitin kum a. Khuavak Pasian hilh in. Khuavak Pasian hilh in. Mi khat zong khuamial sungah mangthang ni. Mi khat zong khuamial sung mangthang thang ni. Pha het lo hi, mihing piangsak pa in. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tanna thupha, a gen hi. En mawhna khuamial thonginn mial. En mawhna khuamial thonginn mial sungah mi tul tampi kiheng in om uh hi. Kiheng in om uh hi. Pai lo a. Khat peuhmah pai lo amaute dingin ah ka suahtakna uh Topa si napi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tanna thupha a gen hi. Sumpi a piakhia mimal khat ciat Topa in ah a tahtah henin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Ina tun, tu kum sung, tu a ni nung ni ahi mah bangin ah, minute 10, mate, tete pang nuam valval, Topa tungah lungdam kohna ahi zongin ah pang nuam valval. Mi nih le thum, mate, a hong hi ni in ah, a hong pai masa, mate, minute 2, minute 3 maw, ahi zongin ah hun khat a hong vat hi ni leh, hong pai masa sa. Te a hong pha ci ni leh, koi leh. Pai masa sa. Koi leh. Siam, siam. Kum bel kai, a gen nuam peuhpeuh, a huci nuam peuhpeuh gen uh. Topa tungah lungdam ko nuam. Na kigal le vual le hun bei ziau ding hi. Halleluiah. Amen. A hoih Topa minthanna tang masa ta hen. Amen. Tuni nipi kal 50 le kal nihna mate hong zosak Topa tungah lungdamna ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh mate, natna satna a om lo hi peuhmah loin Pasian thupha hong pia in ah, i pawlpi bupin hong damsak mahmah zong lungdamna ko phapha nuam ing. Mun pawlkhat bangah lungdam bawl kuan khawngah, ci natna in pha cih khawng, lungdam bawl a bawl thei het lo tampi tak om e, ei mi sungah zong maw. Ina Pasian hehpihna nakpi takin i sante lungdamna mate, ama mai le mipite mai-ah ko lo in om thei lo ka hih man hang ding hi ci-in gen nuam ing. Tukum pen khuahun nuam mahmah tawh hong kibang kum thak panin ah, tua le March kha kim panin ah i lamet het lohpi mate, natna satna hong tungin ah kikhawm nuam ta leng kikhawm thei vet lo. Tuni Kawlgam bang tuni ciang dong lungdam pawi peuhmah biakinn sungah kibawl thei lo mate, kikhawm cih zong a kipai thei lo, live khawng tawh a khah zoten khah cih ciang bek mate. Tua dan hi-in ah, lawmte khat bang message puak in ah, ho a lem kik bilbel bang e, Pasian geelna, a munmun ah a innkuankuan in kibawl in ah mun khempeuh ah kitam bawl pen ci bilbel maw. In tua zong Pasian i geelna a sia panin a hoih lamah mate i lak ciangin ah tua bangin ah kibawl thei ahih man zong lungdam hang. In, bangci dih a, natna satna in ong ban lo cih zong kiom tuan khol lo. In a kimpha le a kimpha lo cih dan tawh zong a kikhen to hi-in mate, Pasian pen nakpi takin ah i pawlpi bup a dingin hoih taktak hi cih gen phapha nuam ing. Late Lai Siangtho sungah cih mahmah mate, Pasian pen amah a muangte a dingin hoih takpi hi a cih pen ei pawlpi mimal kim ciat tungah hong tung ahih manin ah Topa hoihna a pulak ing. Tua Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Tuni a nipi tawpna, kal tawpna, 2020 hong ngahsak Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Pasian in i tungah i nuntakna sungah i huih dihnate, i huih khahkhiatnate ah mate hong thupha piak pen sim le gen khit zawh ding om kei mate, kisim zo lo thupha mate, kimat in hong pia Pasian a cih mah bangin ah, kisim zo lo thupha hong pia ahih manin ah, lungdam ing, ken tua teng pulak ing. Kum 18 ka phak khit zawh Christmas nuam taka khat vei ka man theih nai manin ka lungdam. Kum 18 ka phak khit zawh in ah khual zinzin ka hih manin ah hun hoih tak ngah ngei lo maw. In ah nungkum tu bang hun khawngin bel ka lungkham laitak uh hi in ah, hih lai hong tung nuam lua kisa, cancel zel. Cihna dih thei lo in ah lupna tung khawngah kei guak khawng hi ngeungau zel. In ah tutung in ah tukum ah 20 kum, 2020 kum ah lungdam bawl Christmas pen nuam tak mang kha ka hih manin lungdam thu gen nuam ing ei. Amen. Tom setset, tom setset, tua bang dan tampi pen gen thei nu ci. Mai nipi ciang ci dan hi lawmte. Kum thak te a ko nuam ci dan hi. Tuan Loi le ko zong lungdam maw hi in ah, tu nung in ah kuamah peuh thungetsakna tawh mun khai a ni niang maw hi in ah, tun September, October, kha li sung phial zato a lum. Yangon ah kha thum bang a om hi in ah, Khalkha kha khat maw, September kha thum hi in ah, amah zong san cheng tin maw lo, mata zato lup lam sang ahi in ah, kuamah peuh huhna tawh Topa in ah tu in ah thungetnate zong dawng in ah, Kawlpi ah om to thei maw, ciah to thei in ah hi in ah, a hiang in ah a gang a lawmpa pen Covid na nei cih ciat se hi in ah, tu laitak quarantine lut vat in tawm bel ngak kul lai in cin ah hi in ah, amah zong hoih tang dam na dih leh Pasian sapna khat zong na hi kha in cin maw, tua khat a phawk khak thei na thungetna hong phawk un la, tua le ni niang mahmah zong dam siang a, cidam tak le Pasian hoihna muh semsem, tette a pan semsem nading mahmah in zong thungetna hong phawk un cih tua hong ciang nuam lai. Ko innkuan pan bel ko ahi uh leh Pasian hong kem in ah, tukum sung bang zato bang ka tam tun het lo, appointment ci mai ne, appointment pongman appointment hi ziau lel in maw, hi in ah Pasian in kep cih taka hong kem hi in ah, lungdam lua hang cih maw, Pasian hi in ah thupha hong piak hong kepnate, paisuk paituhna mawtaw khawng accident theihna ding zong tampi om, lauhuaina tampi om, huihsia guahsia om, i kim i pam ah mi gilo zong tampi om ta leh Topa in ah hong kem ngiat ahih manin Topa tung mahmah lungdam ung in, nek dih tak dih Pasian in hong nek bawl ngiat a mate. Mite lungkham mahmah in ah, ei hih gam a omte bang a diakdiakin hampha mahmah hi hang mate. Kumpite zong in ah hong nek bawl ngiat in ah, nuam takin ah nek dih tak dih ei zong in ah silten ding khempeuh lungmuang takin Pasian hong pia ngiat a, tuate hangin zong Topa tungah lungdam ka ko a, in mai lamah hong pai ding hunte ah zong Topa hoih semsem leh hih lai Louisville hi mahmah zong mate, hun saite zong kibehlap in ahih mah bangin mimal khat ciatte zong, i masuante zong 2021 a lamdang taka mate Topa'n ompih ding a, i upna bang piang takpi ding a, i dang in ah i up ngam loh thute mate, in ah ei khong mihau beng kituat khol lo, ka tuat ciang lampi a kihong hong ahihna khong, milian a khong a kisuak thei ahihna khong pen musto semsem ka hih manin ah, a lamdang taka mate Pasian in ah, ei pen i up ngiat a, i pulak ngiat ding mate, um ngiat ding. I zo keng a ci lo a, Pasian Jesu hangin ahi zo ngiat hi a. 2021 pen muak, cidam taka muak dih a, mate, Topa hoihna, Pasian gam le minam a ding a, pawlpi ahi zongin ah, a koikoi ah mite a dih a thupha i ngiat nading mate, in ah zong kiak ciat ni, thu ngen ciat ni ci-in ah tua khat hong zawn nuam e, lungdam e. In ah tu-in ah Siapa le Kha Siangtho, a zang ding Kha Siangtho muak ziahziah in amah hun khempeuh amah a pia hi ni. Lungdam mahmah ei. Topa kammal mun thum sim nuam ing in ah, Pasian hong itna, Pasian in ah amah it a hong koih ka lungdam. Ken zong amah it thei ka hih man ka lungdam, amah zong kei hong it man ka lungdam. Tuate, tua Pasian itna huang sungah khang khat bekbek Topa huang kop sungin ah, hih banga Pasian a it mahmah pawlpi mite tawh Topa nasem khawm kha ka om mahmah zong ka lungdam. Tua ahih manin pawlpi mimal kim in hong itna nong ngaihna uh, a mi in itna hi lo cih tel ing. Jesu na itna uh ken a sang kha ing cin tel ing. A pa limtakin it peuh lehang, a tate ki-it mahmah lel a, tua bangmahin Jesu na it tek ngeungau na hih manun ah, Jesu aitang a nasempa nong itna uh pen ka lungdamna ken nuam ing cih tua. Masa tuni pen nipi, tukum a nipi tawpna ahih manin ah. Hai le, tukum a dingah i thulu teel khatvei kong sim kik ding a, tuni sim lehang, tukum thulu hi mawk ahih ciangin maikum teh sim kik man lo ding ahih manin ah khatvei tua sim kik ni. Ezekiel a lian 47, a neu 12. Hih gunpang tuakah a gah nek dingin singkung nam khempeuh ko ding hi. A tehte pulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. Biakinn panin a luangkhia tui ngah ding uh ahih manin, khasimin a gah thak gah tawntung ding uh hi. A singgahte an ding hi ding a, a tehte zatui in kizang ding hi. Johan a lian 15 a neu 5-na sim lai dih ni. Johan a lian 15 a neu 5-na sim lai ni. Keimah in lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi a gah ding uh hi. Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 36 panin ah 38 khatvei sim nuam lai ing. Luka lian 2 a neu 36 pan 38 ciang sim ni. Tua laitakin Asher minamte sung panin Phanuel tanu Anna min nei kamsang numei khat a om hi. Amah a khangham mahmah khat hi a, a nungak laitakin a neih a pasal tawh kum 7 sung a tenkhop khit ciangin kum 84 sung meigongin a om ahi hi. Amah pen biakinn a nusia ngei lo mi khat hi a, a sun a zanin Pasian bia-in antangin thu a ngenngen mi khat ahi hi. Tua bangin Jesu a ki-ap hun laitakin hih kamsangnu hong pai-in Pasian tungah lungdamna ko a, Jerusalem a suahtak nading lamenin a ngak mi khempeuh tungah hih naungek thu a gen hi. Jesu thu gen hi cihna hi. Topa na kammal tungtawnin a thakin thupha pia in ciat ta hen. Amen. Ahih leh tuni pen ka lungsim ah pawlpi birthday ahi lo hangin Pasian i pawlpi hong ompihna pawlkhat hong sutsuk masa ning in ah, BZCC pawlpi pen a founder Jesu hi. Singlamteh tung pan hong tak keuhkeuh Jesu sisan tawh a kiphut BZCC pawlpi hi. Hih pawlpi nei, pawlpi founder pen Topa Jesu hi a, vantung dong tun ding pa ahi hi. Kei Pasian nasempa le sianu assistant secretary, assistant pastor zongin pawlpi makai, pawlpi mup le khempeuh pen Pasian i khut le khe a zat dinga a ki-ap le a kitah, tawlkhat sung hong zat dinga a khut a khe dinga a kipia hi a, a nei taktak pawlpi nei Topa Jesu hi ci-a masa in gen nuam ing. April kha 26 ni, 2014 in Pasian in a khut a khe dinga mi 26 na zangin tua tawh Topa in a sisan tawh hih pawlpi na na kipansak hi. Tu ciang hih pawlpi sunga tui, i tuiphum thak mi 16 pha in, high school zo thak mi giat pha in, naumin i ap thak mi 21 pha in, inn nei thak mi 14 pha in, pawlpi min tawh i mawtaw i lei 27,886 pen kum khat, kum nih sungin a tun a pay off siang hi hang. Tua i mawtaw pen cih them tawh kiba nawn lo hi. Tulai dingin pawlpi sungah tua panangten mawtaw bangzah nei hiam cih bel thei kei ing, amaute tua lo khempeuh ah pawlpi sungah mawtaw 44 om hi. I pawlpi mawtaw tawh 45 a nei hi hang. Pasian nasemte tawh kisai in pawlpi a din kumin pastor-ten kipumpiakna tawh pia khat zong sang loin Pasian nasep tawh hong kipan uh a, tu-in pawlpi min tawh a kilawm khom khatin pawlpi in Pasian nasemte i pia zo ta hi. Tu ciang siangtho kitenna a nei pawlpi sungah thum pha in Christmas le kum thak a la to bekbek 2014 pan 2027 ni dong pawlpi budget-te khat zong kizang nai lo in ah lungdam bawl le kum thak kila a, 2027 dong a om to hi. Khatvei tuni in ah nipi tawpna ahih manin ah lungdam bawl le kum thak late khatvei kong sim ning. Thanksgiving zong om, tuate Jubilee ci-in ah, ko a bang ka kiten uh May kha 25 ciang a, tua pen Jubilee dan kum sim a kinei den hi in ah, pawlpi church birthday tawh kithuah pian den hi. 2014 Thanksgiving Upa Pau Khan Thangte, Christmas Upa Cin Do Khupte, 2015 kum thak Nu Niang Lam Vungte, Easter Reverend Pau Khan Khaite, Thanksgiving Upa Cin Go Mangte, Christmas Upa Nang Cin Liante, 2016 kum thak Upa Tual Khan Kimte, thawhkik Nu Niang Lam Vungte, tua ciangin ah Thanksgiving Upa Tual Khan Kimte, Christmas Upa Pau Khan Thangte, 2017 kum thak Upa Thawh Cinte, thawhkik Pa Dam Tuan Thangte, Thanksgiving Upa Nang Cin Liante, Christmas Tang Suan Khan Kim, tun pa hong hi ta maw, New Mexico ah. 2018 kum thak Upa Pau Khan Thangte, thawhkik Pa Dar Khan Khaite, tua ciang Thanksgiving Pa Thang Khan Khualte, Christmas Nu Niang Lam Vungte, 2019 kum thak Tang Lal Sing, Pa Tang Lal Khan Sing, thawhkik Upa Pau Khan Thangte, Thanksgiving Pa Za Muan Dingte, Christmas Tang Gin Khan Khualte, tam ciang kilo ding hi. Tu lian in ah, kilo lian theihna lo deuh bek hi. 2020 tukum kum thak Upa Thawh Cinte, Christmas Upa Tual Khan Kimte khatvei ni a maw. 2021 kum thak Pa Dar Khan Khaite, mai kal ah Christmas, mai kum Christmas ding Reverend Pau Khan Khaite ko innkuan i lian phot e. 2022 kum thak Upa Nang Cin Liante, lungdam bawl Pa Dam Tuan Thangte. 2023 kum thak Pa Piang Thangte, lungdam bawl Upa Tuan Za Lamte. 2024 kum thak Pa Thang Sawm Kupte, lungdam bawl Pa Thang Khan Siamte. 2025 kum thak Upa Cin Go Mangte, lungdam bawl Nu Niang Lam Vungte, 2026, kum thak om nai lo, lungdam bawl Upa Pau Khan Thangte, 2027, kum thak om nai lo, lungdam bawl Upa Cin Go Mangte. Ina kum thak nih kisam lai a la nuam nam velvel vawle tu zawh kum 7 kum 6 sunga thu hong kingetsak den kei deh maninah thunget cialna zong hi cia upna tawh pulak velvel nuam vua nam vua le hong gen un. 2026 kum thak le 2027 kum thak a la ding i lunggulh lam le kingah lo hi. Setkan kha sung hong dih ni a la nuam miam miam uh. 26, 2026 kum thak tang. Ka hi hi ka maw. Tua ciangin ah ka ci at khol lo ning. Sawt lo tai ciang maw tua tantan a a zi nei kei le la a bang ci mawk di thu ngah lo di liang. Tu laitak tang hi ding a, 2026 ciang Pa Kham Lian tuang kei ding hi. Upna tawh pulakna na sia thei. 2027 kum thak na om lai hiam aw, khat lian kisam lai. Cih teuteu. Nang Giak Khual maw? Giak Khual. Tua le. Ai zong khawl tuan kei ni, 2028 ciang la to ni maw en maw. Innkuanpihte zong a lo valakte. Ka pasal om ci dot ding ci dot mang a sung a gen ko ni. Hite pawl bel kidot a kul lo, a suaksuak in gen tok ding hi lo maw. Kei bang nawngkai sa khol lo. Ka lungdam takte niang tui tai lai ni. 2027 takte tu laitak a tang a yang tu takte pa hi veve ding te pa at khol lo ding ka dot a. Pa Gin Khan Khual. Hi ka khut in maw na thei hi. Ka khut in na thei hi. In ko innkuan pen 2028. Lawmnun pulak hi nai teh, dok kik nawn lo ding. Kum thak maw? Kum thak maw? Na lungkim maw? 2028, ko innkuan hin, lungdam bawl, tua kum khat kisam lai na gen om le gen thei lai. Lungdam bawl, 2028 lungdam bawl a lunggulh i velvel om le tua lian tawh khawl ta ni. Om lai hiam? 2028 lungdam bawl a la om lai hiam? Upna tawh pulak ding tu a kum giat. Pa Za Muan Ding te maw? Tua khawng te bel Daniel te khawng zi deih a kul kei ding veve sam ei maw? Zengzeng sa ding maw kai ve. Lungdam ei. 2028 kum ciang lungdam bawl le kum thak, tun 2020 pan ci leng. Tu a kum giat lungdam bawl le kum thak la ding. An om a, om to ina. Pasian in a pawlpi a dinpih a kipan, 2014 pan 2018 dong ci leng, kum 14 sung, pawlpi budget tawh khatvei zong lungdam bawl le kum thak kila nai lo a, Pasian mi siangthote piakkhiatna vive manin ah, khatvei khut beng lai ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam hang in. Tua pen, lungdam bawl kum thak vai. Tuate, tu lai dingin pawlpi in ah evangelist khat India gam Mizo gam ah Reverend Pau Lian Sang pawlpi min tawh kikhah in, nupite min tawh Kawlte lakah Gideon missionary, Kawlte lakah missionary khat nupite min tawh kikhah hi. Tu ciang Pasian in a pawlpi hong dinpih zawh kum 7 a cing dektak cianga gospel zin sinsen i neih 308 sitset gospel zin nei hi a. Tua 308te sunga Kawlgam pana hong zin a, inn nei nai keng ciang pulak a, inn i lampih dinga piakkhiatna i bawlpih setset 50 val pha hi. Inn nei lote inn ding lampihpih ciang hei lai-ah tua pandemic hun sungah pulnatna sungah inn sagih nei hi hang. Amau a ding i piakkhiat pen pawlpi i mimal i piakkhiat tul kimkim pha a, a ei leite teng tul val vive man hi. Pasian nasepna pen a lamdang hi ci-in ah ka mu hi. Khaici i tuh, i tuh pawl gospel zin 308 teng khat beek khaici tuh loin i ciahsak om lo hi. Mimal panin an nekpih tangcin khaici pek khat teng nih kituh a, USA gam sung pawlpi khempeuhte lakah gospel a paizang si a khaici tuh a, khaici tuh lo a a ciahsak lo pawlpi pen hih lai lo buang pawlpi khat zong thei nai lo hi. A yang kiam lo hi hang. Topa'n hong behlap hi. Inn a sam ni ci leng kisam kim man lo. Khut hum ni ci lehang, dollar 20 ciang bel siate khawng paite phamawh loin, A tawm hi tuan lo napi-in pek nga bang tawh siate niangtui ban ding cih pen kisuan ngaihsun ve. A yang khaici tuh teh pek khat nangawn, pia khat nangawn kituh thei manin ah, mi 308te tungah khaici a tuh setset BZCC pawlpite hi hang. Pia in, piak in na om ding hi cih pen Topa'n hong sinsak hi. Tua ahih manin mailamte tua thupha mu toto lai ding hi hang. Tua kipan ciauciau hi pan hi. Ena, chairman pa, Pa Kham ta ci lai. A kipan mai kum khawngte hong kipan toto ding. Nasep pha mahmah ding. Tun thu i ngen ngen a, store saipi company pi Pa Nangte in hi takah hong hong hi mawk hi ve. Tua lam ciang millionaire, billionaire hong dim to kei ding. Hi mahmah lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitak pen billionaire, millionaire i suah ciangin i kiphasak loh nading a tentan kah i ve. Zawng kei lo khawngin thakin billionaire khawng suak to mawk liang. Lem lo dih ciah, tu tak pen a bill tawh khat i lungkham khawng pen amah tentan na kai. Zalamte apartment bukpi bang a nei om zen dingin tua khawngah, ei, tua Pa Mungte in apartment bekbek khan 50 nei ei teh ci ding. Ka la, Mangkangte ka sapsakte bel mi vomte khawng la khan khat ciangin ah two bedrooms pen 800 hi na, Zomite le 650 ci mai ni ci ziau le mah thu ko ma dong nawn hi lo. Ai thei thu e leitung pen maw. Ai thei. An sai khawng zong zam ciang om lai dingin, tu nipi ni khawng bang zingsang a nupite buai an huan khawng buai ciang tua tak, eh, koi, buai. An va order pa ko. Order ding. Nupite thawh peta an nek dia lian ding. Tua a lei a papite mawtaw tawh tai lai le ciang mite nang ham zaw lai. Mang semsem zaw lai ding. Nong om toto ding tun tua sai hong piang tai cianga Pasian in tuma kum 7 lai-a hong piak vision pen hih lai BZCC pawlpi ah, pawlpi mi a tawm pen 8000 Topa'n hong lahsa hi. Kawlpi Bethel pawlpi ah, pawlpi mi 120 a phak lai-in Topa'n pawlpi mi 8000 hong lak hi a, tun 1400 sinsen full membership. A la lian active member 1400 pha hi. Pawlpi mi tu takin a inn in inn 308 pha hi. Hih takah tu laitakin mi 130 i pha a, dente a tul a sim pha ding ahih manin, tua takte tuate tangthu hi ding hi. Tu laitakin billionaire, millionaire om lo ahih manin i gen takte i nuihza a, dente om ding ahih manin nuihza koi lo ding a, mu ding hi a. Pasian nasepna, dente ulianpite om ding, company paisian pipi om ding, Pasian laptohna i cihte pen a kipan to dekdek hi ta hi. A mun a om ahih manin a kipan hi lel hi a. A mun a om hi mawk hi ve ang tun. Hau cih taka hau ding. Pil cih taka pil ding. A hiang kiniamkhiat a, kiniamkhiat ding. Hau cih taka hau kiho zo lo. Pil cih taka pil, zum kong pang kong a mi tawh thu nei den hi lo ding. Kiniamkhiat ding. A kizang thei hauna pilna hi dingin thu a ngen hi a. Tua in ah, tu laitakin Pasian thupha hong pia in ah, tena kong gen. I Zogam, i lam i khua, khua 20 pan a kipawl hi hang a, beh 10 le beh 7 a kipawl hi hang a, i vekin ah, ei teng khempeuh Khazih sungah vantung a tun, i tun dong a kipawlkhawm ding bek hi loin, leitungah khang khat hui san sungin ah Topa minthan nadingah a kipawl ngiat kalsuan khawm hi hang cih tua zong gen nuam ing. Hai le ute naute, tuni in ah, tua, tu kum ah i thulu, tuni gen lai le hang, mai kum, mai nipi pen 2021 ta mawk ahih ciangin thulu tuampi khat hong pai ding. I taite, tu kum ah i thulu pen kigen thei nawn lo ding. I gen le zong, tu kum, mai kum thulu hong hi nawn lo ding. Tu kum i thulu pen gah thak. Zan nitak a kipan thu ngen ngen, thu ngen ngen, tuzan khawng zong ka khanlawhte thu ngen, thu ngen, thu ngen in ah, Topa aw, ci-in ah thu ka ngetnget teh, Topa'n tuni in ah hong hilh thu pawlkhat gen ding hi. Jesu pen hong gah thaksak nuam le hong gah phasak nuam Jesu hi. Gah thak le gah phatna tawh kisai-in, bang hang a bangcite gah thak a, gah thak nei a, a bangcite gah pha hiam cih leh, khatna ah, tua in ah a thupi penpen kizopna, kician ahi hi. Jesu tawh a kizop, kei tawh na hong kizop uh a leh na gah ding uh hi. Ezekiel Lai Siangtho sungah biakinn kongbul panin a luangkhia tui Biakinn pan a luang tui ngah uh ahih manin kha simin gah thak gah tawntung ding uh hi. A tehte a tam a tawm hi loin pulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh biakinn pan a luangkhia tui ngah uh ahih manin cih pen a deihna bang, Topa zong kizom cihna hi. Tuni-in Pasian kizopna nam nih om a, relationship le fellowship om hi. Pasian tawh relationship na neih khit teh a fellowship na neihna zahzah na lung hong dam ding hi. Relationship bek nei a fellowship na neihna a tawm leh na tha hong nem ding hi. Tua pandemic pulpi hun sungah March kha 22 ni a kikhop theih loh, May kha 25 ni a kikhop kik. March kha 22 ni pan May kha 18 kikal kikhop theih loh sung nangawn i tha a nem ngeungau ahi lo hangin biakinn kitung thei mahmah lo cianga i tha pen tua zah i tha dim lo lawp thet lo mawk hi. Bang hang? A Pasian tawh kizopna man tek napi in, a Pasian mite tawh kizopna fellowship om lo ahih manin i tha pen a khauh ding zah in hat lo hi. Battery pen i tuana hong pih teh tang dingin i vaihawm a, a battery tawh khau zomin i tangsak a. Hih takah a battery hatna pen koi a kilang, a mei tanna hong kilangin, a mei hong tang lela in a tawpna ah battery hong dawngin a mei dangdam hong kiam suksuk, hong kiam suksuk a tawpna ah a mei hong mit a, a kisam bang a battery pen tuan kik ding na hi mawk hi. Vantung gam tung ning ci-a kitel sinsen sitsette zong Jesu in pa le gumpa sang sinsen a, si leng vantung gam ka tung ding a ci sitset mite zong vantung mi kisuak nai lo ahih manin leitunga Pasian tawh kizopna a man mahmah hangin a Pasian mite tawh fellowship i bawlna a tawmte i tha bei hi lo napi in nem thei pha mahmah hi. Tua hangin battery nangawn kituan zelzel kul a a tan nadingin Pasian tate pen khat le khat tha kipia a, kipawlkhawm a, lasakhawm a, thu ngenkhawm a, Topa maipha i zonkhopna pen i sungah i thanemna khempeuh i thanop nadinga, i thakhauh nadinga, i lungdam nadinga fellowship a kisap ahi hi. Single Christian cih bang leitung om thei lo hi. There is no single Christian. Lai Siangtho sungah single Christian cih bang om lo hi. Khangluite nekkhop lim, puakkhop zang, sepkhop nuam a na cih ngutngut uh pen buhsi le aksa kan ci-in a, en lamah tua mah lim pen a tua thina. Buhsi le aksa nawn lim pen ta leh khat bekin i nek teh lim khin thei lo a, nih le thum in ne khawm le hang lim hi cih i pu i paten paunak nei a. Tua hanga zu dawn nangawn khat bekin amah bekin inn ka tang a dawndawn cih sangin a group pianin dawn seu hi. Zu dawn nangawn zong haksa lo lo pat hangin ah mi mah kisam i dawnpih ding. Tuate i neu lai khawng bang ko khua pen 84 kum ciang a lawki om in zu le sa kizang in, 84 khit zawh lawki beina ci-in a khuamial galzawhna pawi kibawl ahih mana zu le sa kizat cih peuhmah om nawn lo ahih cianga ko bang ka pate ko pian ma thamtham a ka pa kum 18 a phak a Pasian thu sungah a nungtak ahih manin ko innsung peuhmah ah ka piankhiat zo zu kizang cih bang a thei ngei lo hi uh. 84 kum ah ka khua uah lawki hong bei lianteh khuamial galzawhna pawi ci kibawlin 84 kum pen kei tua kum in ah tan 6 ka kah kum hi. 84 kum in tan 6 ka kah kum ciangin ah ka khua uah lawki hong bei ahih manin ah lam kivui tak cianga lang tawh kipua kei cih khawng a kithei nawn lo hi. I theih cianga zu a nek uh takteh i theih lai neu lai in ah zu ne ding inn mai-a inn limah kitu dimdemin kikai kei uh a, kitepsak masa kei uh a, tua pen a zu nek nangawn uh fellowship na zang mawk uh hi. pawlpi a, tuate Pasian mite tawh fellowship i bawlna a tamna zahzah i nuntakna i tha a dim na hi hi. Ute naute, tuni-in Aaron ciangkhut i cih, Mosi ciangkhut i cih pen nalgu nong suksuk uh teh sisan hong suak zuahzuah a, a mulkimhuai pen hong piang hi. Tua ciangkhut mah in lei hong sukkhak teh ciangkhut pen thakhat uh gul hong suak a, a lauhuai penpen ganhing hong piang hi. Ang tua ciangkhut mah pen Mosi in Topa biakbuk, Topa biakinn sungah zan khat a va koih leh zingsang teh ciangkhut a keu viuveu ciangkhut pen na selin, na ngumin, na pakin, almond gah gah lihliah sa-in, zan khat thu-in a sel tawh, a ngum tawh, a pak tawh, a gah tawh nam li ciangkhut tungah kai kei mawk a na om zen hi. Lei a sawh teh gul suak ciangkhut, tui a sawh ciang sisan a suak ciangkhut. Topa biakna tawh kilui teh sel, pak, gah hi mawk hi. I tate khawng mi, i khualam khawng i theih tam peuh mai. Zu neu in sisan naisan luang ziahziah a, khua sunga si tawh nai tawh a dimah a vak i muhte pen a nuntakna uh a ciangkhut uh pen tui ahi zu tawh a sawh man vua sisan suak hi mawk. Lei tawh a kisawhte gul suak hi mawk. Dena ka gen sungpite khawng, ya, mangpite, i tate khawng, i vanpite khawng mang lei gul suak peuh mai, za lauhuai dan. Tu a zong a lau dikdik lai. Misual khat nong piang zen en la, zu kham khawng om peuh mah, a pa pen a keng kop a dom lian huan khak pai zo lai. A yang tu na la kamtawm, la thudik, la zaidam, la mi i lai maw. Tua teng nungak ten za le bel pai ken ci. Tun kha dei bang tuang bawi ka tung hong kingam suk den na si dek tak ai. Ko nitak sima Pasian hehpihna tawh nitak nai 9 nai 7 kikal innkuan hun bawl den ci leng. Tua pen a tamzaw ko lupna khan a bawl ka ciang ua. Tua tu lai teng la nidang bel a nuai a a tui mai ve ung, tun khuang na ma ca lupna tung hi lian lian. Lupna tung ka bek ko kiden tu nan. Tuang bawi hong tai kawm sa a lupna tung hong tut tok pen. Tu nung bang ka lupna zaw lu a tan hiau na pen a bang ka tu na hang maw. Lupna zaw a tan hiau ei nua pen maw. Lupna zaw a tan hiau. Upa nana te nong leisak ko a zaw long tan ei ciang a lupna la hoi sa lai ka ciang ua cin ko a lupna zaw pen ken lat let tama siam ko lo ka cia cin. Va pai in hi pa ma, Pa Cin te inn pa ma tua, Walmart saipi ah sing hoih ka sak tawn nih va lei in, lupna zawl nuai ah amau Mangkangte hih pen a khala hoih deldal in a kip lo hi ve. Ken sing pek hi ciacia a kimat phei a ka koih le bel tun bel ong leng le thek ci leng bangmah ci lo. Ken bawl tawm nung kai tua lupna zawl teng maw. Tua zong ka let tama na sep lakah ka siam pawl hi inteh. I tate khong ong king a suk mawk in, vok. A tawte tawta kibang kei mawk in. Bang ci leh gik lua uh ahih manin. Pong 200 le pong 20 le pong 5 bang pong mawk a ci. Ei pen pong 100 le pong 60 le pong 2 khong bek kimawk in. Mau 225 bang phai ciang a. Yang, inn lam kha bebel ciam tuang bawi. I khualam khawng om zen in ah. Zu bang a nei zen leng, ong kitom le ci nak lauhuai te ni te ci kit. Yang tun takah i taten thu mang lua kisa, pa bang sawl ding liam ci mai a, dak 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 zen. Dak dak zen bang. Hi, a mun dang pawlpite zong a tua ci diam thei keng. Hih taka BZCC pawlpi sungah khangnote bang hang hih zah lianga Topa itna sungah nuamsa uh tam cih tua zong lamdang ka sak khat hi. A piat thei lo maw le, piat thei lua uh hi. Tuate lamdang ka sak. America gam a state 40 ka sik khitna sungah Zomite te omna khua khempeuh ka phak lohna om lo in ki-um ing. Hih lai khua Louisville khuapi sung lian lo buangah mundang khempeuh ah nek le dawn vai khempeuh a kihawm teh zu kam nam, zu mitsan, zu ne lo a an kua umna tam muh lo hi. Hih lai pen i khuazang bup in an nekna khempeuh na nun a kam nam, a mitsan, a hoi, a hei ai dangdang khat ta zong tu ciang mu nai lo in tua lamdang sa. Kipawk phatna hi zenzen loin a zukam khat bang, a zukam nam khat bang a nena khong om ding leh a excite kei ding a, a cihna thei lo ding a, a maizum kei ding maw. A dangte khat bek tua ci lo ve. Hong paisiate zong tua lamdang sa uh, i an nek zeuhzeuh pawlkhat a om uh ta. Mun dang ka paute mi ei, kei hi mahmah lo tam. Hih tengah mi cim sinsen, pil sinsen, a kam nam a bang ci om lo, hih pen a bang hang hiam cih maw. A mi cih khawng mi nei kei e. Pawlte bangin, pawlkhatte bangin a sungkua lim teng khawng an thu man na gai cih khawng lai. A gai khit tak ciang na kam nam sawnsawn lai cianga a gai sai. I mahmah lo khawng khua nak tam peuhmah hong gen ning ci leh ka khut mek kuai sensen gen thei ning, ka tua nak tam lua. USA gam sung bekbek a zong. Ahi hang i Louisville khuapi tuam lo hi. Tuam lo hi. A hang bang hang? En, i kisawhna munmun hi a gah thei ve hang. Tui tawh kisawhte sisan suak thei, lei tawh kisawhte gul suak thei, Topa tawh kisawhte pal thei ci en thei ve hang. Aaron ciangkhut a kizopzopna tungtawnin a result hong piang, a gah hong piang a, tui tawh a kizopte sisan hong gah in, lei tawh hong kizopte gul hong gah in, Pasian biakna tawh hong kizop takte hong selin, hong palin, hong gah hi mawk hi. Topa in a kammal hih hong kipsak tawntung ta hen. A nihna, Pasian in maw a mite a omna mun enin hopih in thupha pia bek hi. A mite a omna mun en sinsen phatin a hopihna aw gingsak pan hi. Lai Siangtho bukpi na en leu cin Pasian mi hopih peuhmah a ut bang a om laitak a hopih cih khawng hi lo ding a, ahih kei leh a mawk vah laitak cih khawng lo ding a, ngaihsutna tawh koi lam man uh hiam cih tawh Topa in a hopihna om bek hi. Abraham pen Topa in limtak a hopih tentenna koi lai? Moriah mual tungah a tapa Isaac biakna pia ding a, a lungsim 100% Topa lamah a ngat laitakin Topa in hopih in Jehovah Jireh piangsak lian hi. Elijah, Topa in a tuampi a hopihna koi lai? Karmel muala Baal kamsang 450te mai-a Pasian mipa teci pang a kithawi takteh van pan meikuang kiasuk liahliah in tui kibuaksa biakna taute nangawn, a tui kibuak suangtum nangawn kangzah dongin Topa in meikuang kiasak a hopihna aw nem zasakin a maban kong honsak hi. Khat veivei khawng na lung a kham ngeungau laitak thu na ngen kei lecin, Topa maipha na zong ngeungau lecin van pan na ngah dingin gualzawhna meikuang hong kia ding hi. Jacob, Topa in koi lai hopih? Bethel ah mualbawk tungah suangtum khat lai a lup phiuphiau laitakin Topa in hopih a, na suan na khakte vana aksi zah, lei-a sia zah pha ding a, nang thupha kong pia ding hi, cih kamciam pia setset ahih manin Topa in tua mun panin Jacob nuntakna hong kipoksuah a, a pu Laban in a om sung nangawn in Jacob hangin a pu nangawn hau lawh hi. Samuel, koi-ah Topa in hopih? Biakinn sungah siampi Eli gei-a a om khiukheu laitakin Pasian in, Samuel, Samuel aw, ci-in hopih a, siampi in zangin, kamsang in zangin, kumpi in zang a, Lai Siangtho buppi sunga Jesu sim loh, siampi na a sem, kamsang na a sem, kumpi na a sem mi khat bek om a, Samuel ahi hi. A nu na pai lai-in a piang pah maw leh piang lo. Khitui tak keuhkeuh a, Topa maipha zonna pana a gah a at Samuel hi zen hi. Samuel hi zen hi. Zekhariah teek ta, huai ta, a zi Elizabeth nangawn nau neih hun a bei hi lo. Nau nei thei ngei lo ding a, a cing a ci lai hi Lai Siangtho sungah. A neih hun a bei hi lo, a kumval hi lo, nei thei ngei lo ding a, a cing pen biakinn sunga meihal biakpiakna paknamtui a hal a, a dim ngiungeu laitakin vantung mi Gabriel in hopih a, ta na nei ding hi, ci mawk hi. Pasian in mi a hopih ciangin a mun en cintenin tua pan hopih tangtang ahih manin, ute naute aw, i tate ei a kipanin, kei a kipanin, i pawlpi bupin Pasian biakinn tungtung tungtung dih ni. Ei na tungtung peuh leh i tate Topa na hopihpih ding a, ei hilh kul loin Topa na hilh ding a, lam hong manpha mahmah ding uh hi. Ka neu lai-in ah, ka pa tawh keu in ah, Taizang sang ka kah dingin ka pan, ka nu ka pan hong khap hi in ah, 89 kumin sang pai ding ta. Khuanawl a tualpi mong panin ka pan, Khaipi, nang na khentatna hoih ci dan e, hong ci takte, Pa, kei maw ka pai vanglak leh Lai Siangtho sang man loin kei hong ciah lo ding ka hi, Pa aw, ka cih leh ka pan, eh, Khaipi, nang tua tan vei kum 4 bang mawk leh hong ci kei leh, kei na, kei nungak zo lai mawk ding maw leh hong ci lian hi. Tua leh ka nu zong, ka nu pen ka pa sa lungtang tawm khauh zaw deuh hi ding hi ven. Ka nu, ka pa hong kap, hong kah pau pian kei ciangin, nang tua tan vei hong ci kei leh kei nungak zo ding maw ci-in ka pa amah teek kizong sa kisa pian hi inteh, dam lo zong kisa mai hi inteh. Ka nu, ka pa hong kah kei teh ka nu, nang pasal hi lo maw lawm, i tapa a maban nawt ding a pai ding ahi ve leh. A tua nang kap mawk leh cin amah a lungneu lo lo ding maw? Amah hong ci, amah i sih leh zong i lung a kimna i khak hi lo maw? Topa kiang a kimu ding hi lel ve leh. Pasian thu sin ding a i nupa i at hi mawk hi ven. Ei hong ci, amah i sih leh zong a si mai lo ding maw? I kizawhna hi lo maw lawm? Kap kei in, i tapa lungneu ding hi, ci-in ah ka nu ka pa kei zak in hong kiho kei uh a. Zong na man takpi ci-in, sang BTS ka man 93 kum takteh, ka pa 92 kum a na si lian in, ama sih lo kum khat teh kei na sih za panin hong ciah teh ka pa nom nawn lo. Tua pen ka pan a khak ding hong thei khol lai mai tam, amah khuanawl panin a man, ken hong ngak zo lo ding hi ci-in amah hong na kap khol khin na hi mawk hi. Tua in ka pa tuan zingsang in ah, a zingciang nipi khuavak ni in ah, nipi ni a zingsang tho in ah, tua leh inn sungah ka innkuan uh tu khawm in, tua leh ka pan bang ci hiam cih leh, tuni Khaipi, nang zingciang sang ka pai ta ding na hih teh, i sum puaksak ding la bangmah om lo maw ka hih ciangin ah, Tedim labu 260 na innkuan in san in, tua pen na sun an tun tangin na ciamteh in, Topa'n hong makaih ding hi ci-in ah, singlamteh kiang kong pai hi. Tha le sum lo mit tawhpi, na dang bangmah man lopi, hotna cing ka zong ding hi, cih tua la ka innkuan uh sa in ah. Tua ni-in ka pan bang gen hiam cih leh, Khaipi, ken laitan na nei lo hi. Jesu a upin a um ka hi lel a, nang sang hong kah inla, laitan hong nei inla, nang a sepin hong sem in aw. Ken a upin na um ing, nang a sepin hong sem in a cin. Tenteh Topa min hong thang ding hi cih pen tuni dong ka mangngilh thei lo kammal hi. Ute naute, i pa pen a up a um, ka pa bang gen zen sia, ka pi lo sia sia. Si sung bang lian, bang lian lamdang om a ci pen kum 3 ka sau ci pen tua bek bek. A la dah thei lo hi maw. Tua bek bek kum 3 sau. A up a um i paten. En tu na sep a sem leng. Tenteh i tate khangah a gah at ding mawk lo hi a. Thu dang la dang na hih theihte phamawh kei. La na siam dangdang kei phamawh kei. Thungetna siam kei leng phamawh kei. Pasian Pasian biakinnpi ah hong tutu lel lecin na tate Topa in hong vaihawmhawmsak ding hi. Topa in na tate hong makaihkaihsak lel ding hi. Pasian biakinn ah na tate tawh na innkuan un Topa biakinnpi sung hong tungtung lel lecin Aaron ciangkhut keu vingveng zong biakna tau sungah zan a kidiah sungah sel man, palh man, pak man, gah man buang ahih teh nang Topa mai-ah na kidiahdiah lecin i tate i tute khangah bel lamdang taktak thu hong piang ding hi. Ei khang in a bel ei pawl i kum cing ta hi ven, tu ciang kum 30 te gualte pawl bel a Mangpau khawng zong i neu a kipan a i sin i khol lo ahih cianga i theih hangin a Mangkangte zah i aw pen hi daldal nawn lo. Tun Mangpau zatna a ka kihel pen Pasian hehpihna tawh sawt ta. Laizung sang ka lut 89 kum pan Mangpau kizang tu dong hi. A hiang ka aw sang Mangpi a aw a zah tul bangin a man siam zaw. Mangpi a dana Mangpaute zat sawm leng ei pawl i lei extend kei mawk. Li khu kei kuam khen. Hi lai tuni a sangpute khawng, hi lai naupangte khawng pau leh amau ten bawlung dop siamte bang daih ta kei mawk hi. Ia ben, God is good. Ia ben, ia te ben a tel ding uh kipau hi ta hi, a siam kei ding bang ei suahpih lo ve. Kawla papi khat in pawlpi sungah deih taka motorcycle tawh next den uh ahih cianga Reverend Thawng Do Thangte inn mai-ah motorcycle tawh mi nih kiten pen deih taka accident in a khut pek gel in ka tia deih taka beng suk. Na sa lua mahmah. Toto hiathiat. Lawmpa kiangah i siapa, siapa uh kha in biakinn sungah khut beng ding sawl takte beng leng na lo zong el mah ding hi ve maw na ci a tang. Tun hong kisawl kei lo a ei thuak ka tia bet nak nak ngel hi ci. Tua a khut a ka tia beng pa pen biakinn sungah khut beng ding ka cih teh a ut lo pawl ci ci ciat sawnsawn. A hiang ka tia va bet teh ama thu kizang nawn lo. Tua pan bang gen hiam cih leh neu lai-a sep ding siang loh leh neu lai mah a Pasian thu sungah nuntak loh mah haksa pen hi ci mawk. Kum 30 pan a tungsiah ei pawl pen a bangbang hi ta leh na khat uh i sin zong a haksa deuh. Tun nupite bang mawtaw hawl thei khin mang ding dai ve ua, ci khon ni, em maw? Mawtaw hawl thei khin mang ding. A hiang kong hanthot nop pen kimpute pawl dan a lungduai na hi khol kei uh leh na zite no hilh kei leu cin innkuan sungah an meh hawh a hun la bak in hi zaw. Sia Tual Mang in phone siat, Sia Pau Khai, hoi, na innkuanpihnu mawtaw na sinsak sawm hiam maw? A sinsak lo ding e ka ci leh mawtaw na sinsak ni uh an huan kholsan pai vuau. A bang hi peuhmah ding ciat tel zo lo tua leh i va sinsak zen leh ei pen a siam ta, i lawmte amau numei lai lau lai ciang i kuang kuang kei khe kuang sai a la kei sik suk mawk ve ci. A sik suk mawk ci mawk ci tua teng tawh ei zong ngak lai cianga pau het lo sa kiciah khawm lengleng. Nitak kan bang a min sam kei lo tua ni ta tua ni pen a na kingawl hiau khialkhial hi mawk. Sia Tual Mang zong a lawmnu mawtaw la hilh leh a lawmnu thei pak lo cia lawmpa heh lua hih mengmeng ka ci ve. Ci leh lawmnu valval ci tu ka siam takin sin hu lo ni maw. Ci ai cia lawmpa lawmnu heh lua lawmpa la ngak lah lo te a tawpna lawmnu an huan ngei kei ning ci lian. Inn tung an huan lo lum na khan sung lawmnu tu cia tu tak an ngawl uh hi tua. Tua cia Sia Tual Mang in a cian hong pia suk. Mawtaw na zi na hilh ding leh an huan a min san nusia uh nang ci. A haksa i ven tua. Amah a haksa. Ken kalte ong nian lo ka cianga cin Kimpu ama tua lai-a Dimsing tung na lo cianga ama tua lai pen i pawlpi tena local tangzang ai ni ka taka. Kimpu pen Dimsing tun ma a ka laisa pawlpi bupi kisa pen tua a viu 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 hi mai amah pen. Dimsing tun takte bel i lian. Pai nawn lo. Zong ai ding maw, pai pai le a lem nawn lo maw. Ama khan tua na kal tai. Ai cianga tangval lai ci hong pen va va ding mah nei maw. Papi ding leng va va leng. Koi lam man ong kici pah dei ciang maw. Lem lian maw ve. Tua tak a bang kim, ma, tun kimpute bang na i pawlpi pi zat ko zong ka la mawtaw sinsak kei. Jesu tawh i kiten ma-in i ut bangbang in a kham theih guih theih zang kei, i ut bang i om phamawh lo. Jesu tawh kiten takte bel kikhawm kei lecin Jesu in nang koi lam man ong ci pah leng di maw. Zu khawng maw dawn la cin bai a na dawn siausiau ong ci phei pah. La Jesu tawh kiten khit takte a dang khawng buaipih luat ding na hi nawn lo siau mawk mai. A kha thu lam ah hi ci kaih kik to leng maw. Tua ahih manin ute naute aw, tuni in ah bangbang hi ta leh Aaron ciangkhut a ngatna lamlam ah ka pan khaipi ken a upin na um ing in, nang Topa na a sep in hong sem in aw, hong cih kammal pen. Ei hi mawk maw ei. Aw, i pate in a up bekbek mah kithei kei maw. I pate bang dong dingin, pa na up thu hong gen dih ve, bang thu hi a ci leng zong, ka up a tel lo zah dong a um hi, a Jesu um. I lian le. A Lai Siangtho sang, ka matan lang khawng bawk ca, a thu a lai a thei lo. Jesu ka um hi. I ngeu lian. Up cih tek a um. En tun, i pate upna tungtawn en tawm khat na behlap in, en sem. I sepna tungtawn mailam ciang i tate khang takte amau a gah a na at to ding a ei teng kikaikhawm mawk hi hang. Tun, gentehna in ah, kikhawm ngei lo bang hi leng i tate pen biakinn sung pen mai ngal lo lian dih pah mawk hi. Nang hong kikhawm ngei kei zenzen in ah, a tawntung kikhawm lo ding nuam lo cin, na tate biakinn sung pen a lawmte zah na mai ngal het lo ding in. Aw, mi nu mi pa teng ne mu ding in. Amah pen khuadakdak ding in. Tua in a nuntakna nangawn a lam man a tawn ding kim lai thanemsak thei ding na hi mawk hi. Gentehna tun naupangte khat hong tai phei, Sunday school naupangte khat hong tai phei ding in ah, hong en phei ding in. A mi nu mi pa teng a mui kei ven, ama nu kei mi a mi pa mawk. A pa, a nu en in a pa en in. A lung kim hi siau mawk. Jesu in zong singlamteh tungah sih ding teng si khin a, thuak ding teng thuak khin a, Pa aw, ka kha kong ap hi. Bang ding kei hong taisan hiam ci a awt ngaungau khit teh, Pasian minthanna khawng a Jesu in hong en ding a ngaihsun kai. Om mah e. Aw, ka sisan tawh ka lei maute hong om mah e ci a. Jesu in ama maipha zaw i om takteh a sih thaman om ding a ngaihsun dingin ka lungsim a khansa hi. Kamsang meigong Anna i thu din sim hi hang. Kamsang meigong Anna pen a pasal tawh kum 7 kitengin, tuate a pasal si-in, a pasal a si khit takteh kum 84 meigong hi ci hi. Kum 84 meigong in, i Lai Siangtho simna bang ci ta? Biakinn ah, hi takah, hih kamsang Anna i thupit dan pen bang gen hiam cih lai-ah, a sun a zanin Pasian bia-in antangin, amah pen biakinn a nusia ngei lo mi khat hi a, a sun a zanin Pasian bia-in antangin thu a ngenngen mi khat ahi hi. Messiah Jesu hong pai ding cih za hiauhiau ahih ciangin, a meigong zawh kum 84 pha ta. Nak lungneu ding hi ve. Ei i zi tawh i pasal tawh i om dimdem zong i lungneu hun om ahih teh. A pasal i sih zawh kum 84 a pha, tua nupi pitek pen a thanemna a dim a om ding, a lungkhamna a dim a om ding, a khasiatna a dim a om ding, a lunghimawhna zong tam peuhmah ding hi ta napi in, biakinn nusia loin om den a, Messiah biakinn ah a ki-ap ding, Jesu biakinn ah a ki-ap ding pen ngak cih takin ngakin, biakinn ah a sun a zanin na ngakin, thu ngenin antangin na om den a, Jesu biakinnpi sungah siampi Simeon in tawina hong ki-ap a muh lian takteh, Judah mibupte kiangah, tua hi ei ka ngakngak, ci-in naungek Jesu i thu a gen hi, ci mawk hi. Jesu tawh hong kizop lian ciang, a lungkim zungzung ahih ciangin, tua hi ka ngakngak, ci-in naungek Jesu thu a paipaina munah a gen hi. Ute naute, Pasian tawh i kizop, Pasian mite tawh i kizop a leh i thanem penpen in zong i thangkhauh ding hi. Battery bang hi leh ei thanem in dawng pian hih lai-ah a pih khat in hong huh phei leh hong kizuai leh tangkhawm thei hi. I mawtawte battery dawng thei zel hi ven maw, lamkal khat veve khawl thei. Tuate bang kisam, mawtaw a battery a pih khat in hong zuaisak in leh a set a ki-start kik thei hi. Nang na thanem mahmah laitak, mi theih loh a na lung zong na khamna om, haksatna tuamtuam i bangkua sung i dinmun kibang lo i cianga, pawlkhatte inn lam vai haksa ding, pawlkhatte sum le pai vai haksa thei ding, pawlkhatte vai tuamtuam tawh lunggim singimna ei a khop tek om kei ding. Mi in nang a maitai a thanem het lo ding tuat khawng, nang na thanem khinkhian na mun zong nam thei ding. Mi in nang gen ong thei lo, nang la gen ding na lem lo a cianga, tua laitakin Pasian mite tawh Topa maipha na zon khopte, mi na kim na pam na muhte, na kim na pamte i Topa maipha zonna in nang kha tha ong tuan dinga, na kha tha ong khauhsak ding hi. A kizom sitset i mawk hi. A kizom sitset. Zani in ah, ya, Tuangpi, khangno president pa Tuangpi mawtaw pen December 13 ni-a mang. Mangin State Farm tena ni 10 sungah i muh kei leh ko total loss hong zawh ding hi uh ci. 24 ni-a ni 10 cing. Thu kiza lo. 25 ni Christmas. Sua koma kio contact thei lo. Zani cianga nitak nai 5 le lang pawl cia Tuangpi in phone si ding. La State Farm panin a cina phone khat hong lut kei ci takte ken a phone number en ina. Oh, kei phone tawh ken set. Kei phone tawh a set cianga computer in hong dawng masa ina. Tua nong setna phone pen ko i claim number tawh a kizom phone hi lo hi. Report. Ko i claim number tawh a kizom phone nong gen thei ding hiam? Hong cih teh, oh, cin, Tuangpi phone number 502309131. Tua ama phone bang ni cik mata ka lot ngah lo pen. A tua vai a om a cia lot ngah kei leng tong dong den a cia lot ngah sak kai. Ko i claim number tawh kizom phone nong gen thei ding om hiam? Ci takte, heksa ama ka message tak cianga, kei a Tuangpi dana ken hopih thei pah. Nang na kei pen, kei a Tuangpi dana hopih thei lo takte, aman, oh, tua leh, total loss in ciamteh ung. Ka zawh ding uh pen 30,435 hi. Ahi zongin ah Kentucky ah a mawtaw tawh kisai tax pia ding a tom in online pan na pia un. Monday ni hong hopih kik un la, tua tak ciangin ah ko a banah tua sum bei kong na lohsak ding hi uh. Cih zani a tua teng kiho. Tuangpi in phone a set loh hang ken Tuangpi phone lot ngah in, kei Tuangpi bang kinei in ah, Tuangpi bangin ka ho ciangin a vai khempeuh, a thuak khempeuh, information khempeuh a nen a sin kei tungah hong gen ngam uh hi. Ei mawh nei hi hang. Ei singlamteh a si lian ding kim lai. Jesu pen mawh nei bang lian a, ei bang lian a hong om in, ei tanga singlamteh hong sih takteh en tua mah gupna a ngah i hi lian mawk hi. Amen. Kei a pastor pa hi ci den leng zong amau hong let khantat om hang. A secret taktak amau information hong gen ngam lo om den ahih manin amau kal den hi. Ken Tuangpi banga ka va ho teh dot om nawn loin, a Tuangpi la a kisam deuh information khat kei hiang hong koih ahih manin ah, Tuangpi banga thu ka gen teh zum kong mang kong ah thu nawngkai khat zong om lo hi. Jesu in ei singlamteh a si ding kim lai pen mihing bang lian a hong suak in, mi bangin hong si in, a sih teh Pasian ahihna a si hi loin, a mihing hihna a si a, mihing in mawh nei ahih manin a mihing hihna a sih takteh mihing mawhna a maina hi pah hi. Tua ahih manin ei pen tuni-in Jesu Honpa le Gumpa a sangte pen mawh nei ngei lua kisa a i om hang, Jesu hanga tuni nang pen Lai Siangtho in saints, mi siangtho hong ci mawk hi. Nang gina keng na cici ta zongin, kei hi lo hi aw, nidangin ken zu na ngei khai keng, mi tawh mi tawh ngei khai keng, mi na zong bup kha ngei bang aw, kei mi mai-ah cing keng tak keng na ci hang. Jesu Honpa le Gumpa na sang ni a kipan pen nang pen Lai Siangtho in mi siangtho, saints hong ci mawk hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Kei qualify keng ci bang thei nawn lo. Kum 100 a piangthakte le tu zingsanga Jesu Honpa le Gumpa sangte Topa munah saints group ah a tu thei mawk hi. Mi siangtho hi lel hi. Mi siangtho. Pasian mite, Pasian tawh kizopna in hong gahsaksak a, Pasian mite kizopna in zong gahsak pianna ah, Siampi Samuel in David sathau nilh, a unaute mai-ah David zong sathau kinilh khin, kumpi dinga a yang tawlkhat sung hong mangngilh. Saul in thah dingah um, tai kawikawi, tai kawikawi, tai kawikawi, lawhsam kisa. A tawpna ah a muan mahmah leitung om nawn lo. A nungah Saul kumpipa in that dingah um den ahih ciangah inn a kici muang nawn lo. Suanghawm a kici muang nawn lo. A tawpna nisim naisim ah lungkhamna lungneuna om takteh David in ngaihsun hi. Oh, kha lai sim. Nung lama kumpi sem dinga sathau nilh siampi Samuel om mawk lo maw? Tua lai ka pai mawk te maw ci-in ah, a lawhcin laitakin siampi Samuel kisam a sak lo hangin a lungkham, a lungneu, a cihmawh, a gentheih, a patauh, a dipkuat, a nuntakna a final a tun takteh Pasian siampi Samuel om hi ci a theih teh, Ramah khua a Naioth vengah Samuel kiangah hong paina, Samuel inn sungah hong tun lian teh Samuel in Topa min na phatpih hi cih Lai Siangtho in gen mawk. Topa min a phatpih ciangin David a lungnop cih taka nuam, dena a kisukum, a kito um, a lau a lina khempeuh bei kiuhkeuh, a lungnuam lua hi ta. Tua David lungnuam lua kisa a, bang gal om hiam cih nangawn thei nawn lo liangah a lungnop laitaka a David that nuampa Saul pen in ah David omna thei lo ahih ciangah, hih David that mengmeng kei le ka vai deng thei lo ding hi cih lungkham ahih ciangah David that dinga mi group khat sawm. Va pai unla, David omna za hiauhiau in Ramah ta Naioth vengah om ci gel in ah, va pai unla, David a manlang manlang that pah maw, a hing tangah hong kai maw, a lem zawzaw in hong manlang in hong paipih un. Awle, group khat va tai, Samuel te inn nawl a tun takteh, tua huang sunga Samuel te, David ten Topa maipha na zonga Pasian min na phat kei, a thawm a zak teh ci zen ai. A huging a zak ciang, a man ding a that ding a pai teng pen Topa Kha in thakhat thu in lawngin, amau teng pen a tung masasa Pasian min phat a, hi mahmah lo. Praise and worship makai suak thei mang a vek uh. Kumpipa Saul kiangah kamtai a ciah kik nuam khat bek om nawn lo. Nang lungdam lo, Pasian min phat kei mawk aw. A ciah kik om lo. Saul kumpipa in ngak ngak, i ciah lo. Group khat sam leuleu. Ka sawl masak teng ciah lo ahih teh, tu no a nihna pai ding. Nong ciah kei vua le no zong kithat ding. Man kumpipa pai ding. A pai uh leh, dena Samuel le David na hi lo ta. A pai masa teng zong na kibehlap ciang mi bang na kicing, na pawlcing pian uh. A neh phei leuleu takte inn va neh phei. Topa Kha in thakhat a lawng. A man ding khempeuh in Pasian min phat in ah, a inn lut kawmkawm vua Pasian min phat pheiphei in. A vek vua worship makai vive suak phei. Pawlcing pian ta. Kumpipa in ngak tum thei lo. Lua, a thum vai na. Galkapte sungah muan mahmah teng sam. Dena ka sawl nih veite hong ciam lo. Nong teng nong ciah ding uh hia? Kumpipa ciah ding. Pai pai. Manlang in David ka kiang tun. Awle, pai. A va pai vua le dena Samuel tawh David tawh, tuate a pai masa teng tawh, a pai kik teng tawh. Topa Kha in na lawm le uh leh amau teng hong neh thei phet. Kha Siangtho in na lawm ahih ciang Pasian min phat. Heh ci om lo. Gal ci om lo. Pasian maipha zong a khitui luang amaute Topa min a phat mawk ahih ciang a, ngaihsut dang mahmah om nawn lo a vek vua. Samuel inn sungah Pasian min phat a demand om ni ne. Saul kumpipa heh lo mahmah. Thumvei kisawl, khatvei kisawl hong kiciah lo, nihvei kisawl hong kiciah lo, thumvei sawl sawl. Mi ka sawlsawl hangin ka muan mahmah khat zong kei. Keimah pai ning ei tun. Kuamah mah muan ding a kina zang khat om kei. Hong huh nuam lam kei, hong panpih nuam lam kei. Keimah ka pai ta ding hi. Mah zong hehsa. Hong pai zen leh ci zen ahi ve. Dena a pai masate pen Samuel inn gate tun ciang Kha Siangtho in lawng hi ci pan ahi ve. Tua Saul hong paite a hehna lian luai ni ven. Kha Siangtho in sau lawn deuh. Sau lawn deuh in a, a inn tung in a ai deuh lo. A inn tung nai tawh a gal a lampi a pai kawmkawm in Topa Kha in lawng ahih manin Saul kumpipa in a puan nangawn suahkhia zenin a pai kawmkawm Pasian min phat a, a mu khempeuh in hih Saul kumpipa kamsang suak ta ei ci-in a mu khempeuh in lamdang a sa uh hi ci mawk hi Lai Siangtho sawm hi tua. Bang hang, David in Saul kumpipa launa pana a tai kawikawi lai-in Samuel phawk kha lo hi. Ama luzang a sathau a nilhpa phawk kha lo hi. A phawk teh, a lawhcin laitak a phawk lo hang, a buk nading inn khan nangawn a muan ngam nawn loh takteh Samuel in suang tai vingveng a, Samuel in Topa min a phatpih takteh amau that ding khempeuh lai-ah Pasian maipha a lawm hong suakin ama that dinga a vaihawmpipa Saul nangawn zong a tawpna tua lai-ah Pasian min phat hong kipan mawk hi. Rocket tang 10 tang 100 a khah ding hi leh zong kuan kap nawn in tua lai-ah. Topa Kha in Kha Siangtho in mi lungsim i mawhna hong phawksak hi a cih bangin Topa in a lamdanna sem hi ta hi. Mosi Amalek galpi hong zawh bengbangna uh zong Paikhiatna lian 17 a neu 15na ah Jehovah Nissi, Topa in eite zawhna hi cih hong pia. Mosi khutlam, Joshua in gal sungah galdo. Mosi in khutlam, Joshua in galdo. Tua leh kitel pak lo. A Mosi khut lap, amah a lap zawh lai teng bel zia a huh zong kul lo. A man la, Joshua in galdo, zo ziahziah. Sun kim takte Mosi a khut kham ahih cianga damdam a khut hong kiatsuk takte Joshua in gal hong lel diaidiai ta. A langten neh pai hi kit, neh pai hi kit. A theih lian uh takte Aaron le Hur-te leng phei. Mosi, nang na khut a kham leh nang a pa man na tuin la ko lam nung hi ci le hi thei hi. Aaron le Hur-te in Mosi a pa man tuisak hen la, Aaron in nai lang lam to hen la, Hur in nai lang bang lam to le zong hi thei hi. Ahi hang Mosi khut lampa a kham hang a vei tak pan domsak bek uh a, a tutna mun luahin a khut lap ding amau sawm lo hi. Topa in amau a koihna amau tel ahih manin Mosi Topa in a koihna munah amau koih lelin huh uh a, mun dang a khinkhia lo hi. Mosi a khut khesuk bang piahtana om, gal lel, lamto bang thu om, gal zo. Aaron a khut hat mahmah, Hur a khut hat mahmah. Mosi, kei a tawm hong lam ning ei ci, ama a lap hang hi gal zawh le gal lel ding piang tuan lo ding hi. Pasian in hong koihkoihna mun i tel pen lungkim nai. Mi khat a lai thupi taktak ci mate i cihte kote Topa in a koihna mun tel i telte hi ve. Mi khat i hazat pian le Topa in a koihna mun a tel lo hi ve. Pasian nang koihna mun na tel sitset a, Pasian in midangte koihna mun na tel sitset le na lung a dam ding hi lel hi. Kei Pasian in Louisville a BJCC pawlpi ah pastor sem dinga hong koih hi, pen tu laitak in kitel sinsen kai. lungdam cih pek a ka lungdam. Khamtungah kum 9 pastor sem ing. Topa hong koihna hi ka lungdam tu laitakin. Kawlzang ah kum 15 pastor sem ing. Topa hong koih ka lungdam. Tu laitak i lai Topa hong koih tun kum 7 sem ta ing. Topa hong koih ka lungdam hi. Pasian in tu zawh kum 20, kum 30 teh pension kila ta dingin. Hong koihna dandan lungdam tak a om. Pianpian in a rai sa. Ka pawlpite mahmah cinpui sasa ta leng zong Topa hong koih hi nak leh lunggim bek a thuak ding lel in a hun beisak hi lel ahi. Topa in hih taka pawlpi mi teng kha lamah makaih dinga kei sa hong nilh hi cih pen ken tel lo mahmah ka hih cianga ka lung a dam ngiungeu hi mawk hi. Ka lung a dam hi. Mailamte kei sep hi takteh hih Pasian pawlpi Topa i sung pai nai kei nak leh kuan makaih a kuan sathau nilh a Topa in kuan zang hi cih pen ken zong thei nai lo hi. Mosi a khut a khamte, Aaron le Hur ten lenglang sun an ne lo maw, bang ciang a khut kham hi a ci-in ah hang loin a veilam a khamte a veilam ah, a taklam a khamte a taklam ah sun thapai dom uh a, Mosi ding zo nawn loin suangtum la-in tusak liang uh a, sun thapai letpih uh a, gal hi zo hi mawk hi. Tu ciangciang Pasian in i pawlpi hong kalsuanpih dan pen Aaron le Hur te le Mosi te Joshua te bangin Pasian hong koihna mun i tel sitset manin ka lungdam hi. Pasian minthang ta hen. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah kei a kipanin tuni-in ah 2020 kum sunga kha lamah i credit a hoih hiam? Leitungah na credit 740 bang a phakte in na la thei a, kha sungah na credit tu laitakin na Topa munah a eng kiukiu hiam? Pasian min na phatna khawng zong phat, na phat ding zah mah phat na kisa hiam? Na thunget ding zah mah, tu kum sungin ka thunget ding zah mah ngen kha ing ei na ci hiam? Topa ding ka sep ding zah mah sem kha ing ei na ci hiam? Topa ding ka piak ding zah mah pia ing ei na ci hiam? Topa maipha ka zon ding zah mah zong ing ei na ci hiam? Topa tawh kizopna ah credit a hoih kei zenzen leh 2021 sungin credit hoihsa in lut sawm ni hiam? Credit thak tawh lut sawm ni hiam? Tua in ah leh nuntakna hong kilamdang lian ding hi. Bang hang ken tuni in la thei lo, a deih lo maw leh nak deih ing. Credit nei lo, i khua tai, ka credit hoih lo. Lawmte inn late lungdampih den kei. Ka phe cu bang phiat den kei, lungdam thu ngen den kei. A yang thupha bawlbawl leng tu zawh kum 5 kum 10 ciang ei a zong hong om tei lo ding hiam cih thu a kingak ngiungeu mawk hi. Deih veng aw, deih peuhmah veng, nak deih lo veng. Tua sang deih zaw lai veng. Tua ka gen sang deih zaw lai veng. A yang hi thei lo hi maw? Ka hi theih nading bangci kul? Ngak a kul lai hi maw ka kian. Kum 1, kum 2 ngak leng lo tete. Tawlmong eng to kiukiu ding ahi ve. Kum 3 khawng te bel. Upate na, i siate in hon nading tua ni tua khaina kivaihawm hi cing tang ko ta ding ahi ve. Tua nung 2015 kum ah Emmanuel pawlpite khengah ka va kikhop un ah, Pastor Pang ding to, Pastor Rai nung ding to in ah, dawng thawng ah biakinn khat lei sawm hang in ah, million tua laitakin million 18 thiam khat a inn manin lei sawm hang hi. Biakinn pawlpite sungah pek khat pek nih a pia zo om leh tua kipan kong kiom ta hi a cih lian leh a pawlpi upa khat zenzen ei hong kikhawm hi a cih ei theih khat hong ding to. Pastor Pa Ryan na khawl deuh. Ko innkuan in million 3 hong khen uh ngei ci siau maw? Nina ka innkuanpih nu gen maw, kikum man het lo ding. Million 3. Tua pa kua million nai mawk hi ve. Tu zawh kum 5 kum 10 khawng teh Pasian hong makaih dan ding khat vei sun kam a thu ka ngetnget le Topa hong lak pawlkhat. Tu zawh kum 5 kum 10 khawng teh biakinn nuam mahmah Topa hong pia ding. A sungah mi a tul a sin Pasian min phat ziahziah ding. Pawlpi mite sungah a millionaire hong om to ziahziah ding ta maw. Koi tua dan khat vaihawm nuam ve ang nge le, ci le. Ei, kei! A gen ni nuam bang ni kituh dingin. Upate bang kho a kho nang tu masa in a nela ding masa teh. Kei fi aw, kei zong gen nuam ve maw ci ding maw. Den ha ken pawlpi nu le giakhual hong kituak to ding tak hi ven maw. Giakhual a sik kal khat man lang zaw ci tua kha a mak masa kai. A tua pen lungdam bawl lak, kum thak lak ciang ai ve maw. Ai ang, million khat a ci dingte pen tua i cih nop bang hun, i cih nop mah bang a dente a million a million a Topa deih zat zat ding hong pen hong ol lel ding hi. Hun bek ni ai, halleluiah, halleluiah. I upna i khahsuah loh ding thupi. Nungkum a tu bang hun khawng a Dalkhaite Nu Cingte in ah thunget hong pulak bangci thunget na lunggulh om hiam? Nu Cing in mai kum ciang kum thak la ding, inn ah i la ding. I lian. Khat vei amau dia ka ho le. Le Pa Khai inn bangzah man khawng na lak sawm ka ci le. A lai sa bill pia khaksa lua. Teng khat le 20,000 man. Nu Cing in, ei, hi lo ve. Teng nih nuai man limlim en lo ding. Aw. Tun na bel i gen teh ei a Pasian sep ding khawng muan lo bawl khol loin na gen pian mah leng a piang maw ka ci ngaihsun kha. En bel khat veve ei a pia ding kisai ciang a ngap lo i ciah tua tawm gen pah pai maw. A nupa nun bang kitutuak hen la hi mai. A lai sai. Innkuanpipa citakin a teng khat le 20,000 man khawng hi leh ka pa uh a nasem amah bek aih teh cin tua laitak a amah bek hi mawk mai cia. Ci hen la teng khat le 20,000 man khawng na ci leu. Tua i hoih mahmah pheupheu pen khawngah khang malia ngam lo. Khang malia ngam lo. Ai a nu cingin teng nih nuai man le mi thei lo ve. Innkuan hi za Topa thupha kisang maw. Pa Khai bang. Pa Khai kitat bang a bil. A inn hoih deih lo maw? Deih. Eng. Amah bek nasem ding a na kituat kaltang ding kei cia maw siam bek lian ci dan lo maw? Amah bek nasem ding a kituat kaltang ai ciang a bil a kita. Tun Topan. Aw lungkham kei o. Tun naupangte. Dazen khat pen mai lo maw nasem. Tua ai tua hi lo maw? Pasian hih thei maw? Nungkum hi ve na pulak uh a bang om lo. Tu nunga i nu khat ve a inn sung bua Japan gal na tung. A lai sai hing tung khempeuh pan a tui keh ziahziah. Hi mahmah lo. Ka hehpih ta suah dah pen. Dailen buka kisila pai pen kawl lukhu khu sa. Kawl lukhu khu. Ka pen ciam mui nai lo thong ai ai ka tak hi maw pen. Ma mupi maw. Kha lai sai. Khatvei ka va pai ta zen leh. En leh. A cim niang kithawi kei na ta om mawk kui kai kei. Tua pana a zumate kiangah va gen ina. Bangmah i ta leh pen nong bawlsak kei uh leh thei lo ding hi ka ci kei. A zumate in zong a na bawl siang khit kiuhkeuh hoih cih taka a hoih a bawl khit leh amau nusia ding lo maw. Bang hang? A hun cin hi ve. Sum cin kei ve aw, thupha ci pen a hun cin teng piang hi lo. Tua hun neipa Topa maipha na ngah linlen peuh leng denteh i sum khawng bana hame ma ku nai kei. Thupha a thupha luang ding lel hi. Thupha luang. Tun kum thak mau ina a zang kei ding maw. Ka lai a inn lutna bang hoih kisa. Ka lai kamil mual kahna bang tu kei ve. A kilungdam taktak mai maw. A nungkum hi ve a pulak uh. Tun a lamdang pipi a Sianlawngte innkuan den sa mangin nungkum tu bang hun khawng a Laikomte Sianlawngte inn nei ding khut lam a umte khut lam uh ci leng kei zong ka upna bel a Pasian bel up ing tua lamah haksa ta mai thei mai ni kei. A yang tun piang maw. Tho nei, tua tho lian maw. Tua piang maw. Tun lam inn hong kei maw. Lungdam luai maw. Topan sem. Halleluiah. Topan sem. Hong gah thaksak, hong gah phasak ding pen i Topa hi. Ei bel zawh ngeu no dan in ah, zawng no in bel a pi, a no in len. Sawngneuno pen a no zaw ningniang, a pin tuah kawikawi, hih lai mun hoih pen in te cih na sin deih tung khawng a koih kawikawi. Topa na deih bang nung zang ho cin, na kizasak ning nek peuh le cin Topa in a mun sia lawmlawm ah hong koih khol lo ding hi. A nuam penpen, a bit penpen mun mah hong koih lel ding hi. Tua ahih manin ah biakinn pan a luang tui ngah uh ahih manin kha simin gah thak gah tawntung ding uh hi. Topa tunin pawlpi malkim 2020 kum sungin hong kep mah bangin 2021 mai nipi hi ta. Mai nipi pen hai kum hi lian, i kum khawng bang kum khat vit sa to dik maw? Ei bang mai kum te Golden Jubilee pawi ping kham lian ding kai ve. Golden Jubilee. Golden Jubilee pawi kham lian ding mai kum te. Ka kiten zo zong kum 25 Silver Jubilee hi lian. Pasian na, pastor ka sep zawh zong mai kum teh Jubilee, kum 30 vial Jubilee cin ding hi ta. A lai sa. Mai kum Jubilee a tam dan ding, bawl zo le bawl zo le thukhat in cin. Jubilee a di mang ding to ding, no khawng zong hong to mang ding. Tangval zawh, silver, ci zong hi na. Hong to sisia ding. Upi taka. Inn thak hong toto lai ding. Halleluiah. Inn thak hong toto lai ding. Topa tungah lungdam ko na nau ah. Khangno vive tam zaw ahih manin ah, mai kum teh nau min phuak cih bang a kha sim a zong om to lai ding. A kha sim a nau min phuak om ding. Dak ciangin inn kong hong mang om ding. Dak ciangin ah, a thupha hong kizom toto, hong kizom toto ding. Dim ding. Sai hong cih mang om ding. A dim mang om to ding. Pasian thupha sang ding hi hang. Topa'n tuni-in a mimal kim tungah kum lui i mangpha khakna lungdam takin Topa'n mangpha khak khen la. Mai nipi pen mai kum hi ta diai teh. Kum thak i muak ciangin ah lungdam ngeungau sa. Aw, cia. Gen thei lo le a khitui kai zah dongah lungdam takin Topa'n kum thak kong piang lutsak ciat ta hen. I vekin a dingto ni, hehpihna tawh i vekin a dingto in ah. Pasian phatna la dawng khat sa ni, thungetna nei khawm dih ni. Worship makai ding kahto mai vo, la dawng khat sa dih ni. Bang ai, CK Khai la phuah maw? Lo. Bang ai, it bang lo na ta cih pen sa ni, it bang lo na ta pen maw? Ciang na thu ngen ni na, tua te hun mansak ni. Ding sung nei lo a met pei, kei lo lai pei, hong taisan sung le, Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei lung le khong ngai, ka zai tha pat buan bang hun le hun cia. Topa tha hong kuan hi. Bel le muan ding zong kei zong ka lawmte in hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei lung le khong ngai, ka zai tha pat buan bang hun le hun cia. Topa tha hong kuan hi. It bang lo. It bang lo na ta, kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zetsak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le. Leivui le ni phual, mani hong tumtu, a sana lamah hong khat o Jesu. Na hongsak hong sepsak, gualzawhna hong pia hi. Leivui lenin phual phanin hong tuamto, a satna lamah hong khato Jesu. Na min kong pahtawi. Ute naute, kumpite kumpi, tote Topa cih a sak, a tangsa lai ding a, tua sungin hehpihna tawh kum lui mangpha i khakna le kum thak i muakna hi ngiat hen la, i om omna mun pan a mai mai na hi pulpit maimai in ding khawmin tua thu ngen khawm ngiat in i omna. Hehpihna tawh la sak sun pai un la, na vek un ahi a mai hong pai khawm ngiat in khat vei thungetna nei khawm ni. Kumpite kumpi. Kumpite kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen ko. I Topa pen khutte lam pen, misi ko khutte lam pen. Kumpite kumpi, topate Topa. Kumpite kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen ko pen hong phawk kha se. I Topa hoih, khutte lam pen, i Topa khutte lam pen, i Topa misi ko khutte lam pen, i Topa tawi ni, halleluiah. I bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong sepsak, gualzawhna hong pia hi. Leivui lenin phual phanin hong tuamto, a satna lamah hong khato Jesu. Na min hong pahtawi. I bang lo na ta khat vei sa lai ni, khutte lam pen in Topa pahtawi ni. I bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong sepsak, gualzawhna hong pia hi. Aw, i Topa hoihna lawmlawm e, ute naute. Leivui lenin phual phanin hong tuamto, a satna lamah hong khato Jesu. Na min hong pahtawi ung. Na min hong pahtawi ung. Na min hong pahtawi ung. Kum lui sung tawntung a Topa kepna lungdamna puaknopna, kum thak na muangnopna khempeuh gawmin na lungsim i vekin a Topa mah suk e thungetna nei khawm ni, vekin thungen ciat ni. Halleluiah. Aw Topa, nangmah tungah ka lung uh dam ei Topa, nong makaihna, nong cinna, nong kepna, nong huaina, nong ompihna in ka nuam lo hi Topa. Aw lamdangpa, pulakpa, vanglianpa, tawntungpa, aw lapsangna kumpipa na hi ei Topa. Nuam ung ei Topa, nuam zungzung ei, nang tawh kikholhna nuam pen ei Topa. Aw, BZCC pawlpi mah kin nong makaihna, nong cinna, nong kepna, nong huaina, nong angvanna, nong itna teng ka lung uh dam lua ei Topa. Nong ompihna teng nuam lua ei Topa, nong kepna teng nuam lua ei Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah Topa. Nangmah hangin ka lung uh dam ei Topa, nong kepna nuamsa ung ei. Oh, halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Nang hangin ka lung uh dam ei Topa, oh, nuam ung ei Topa Pasian. Damna hong pia cin a Topa, lungnopna hong pia cin a maw Topa, lungdamna hong pia cin a maw. Nang hangin kote lungdam lo in hong om thei kei Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, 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 oh. Halleluiah, Topa nangmah nong cinna ka lungdam, an nong vakna, oh, nong kepna, nong cinna, nong huaina, nong makaihna ka lungdam ei Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Nang loin kote bangmah mai lawh thei kei ung ei Topa. Nang hangin ka lung uh dam lua ei Topa. Tua hi ciang la kong sa hong honpa. Bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong pahtawi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Nang na lian hi. Nang na lian hi. Topa, na mai-ah a ding thei lai-ah nong damsak man ka lungdam hi. Amen. Khut lam thei lai nong koih ka lungdam hi Topa. An ne thei, an lim pen om ta leh an ne thei lo tampi om a, a lim a lim lo thei a nong koih lai man ka lungdam hi Topa. Na sem theihna giming tawling ci mah lo, na sem thei lai nong koih ka lungdam hi Topa. Oh, tuni-in ah Topa, na pawlpi BZCC pawlpi nong makaih, lam nong lah nong kithuahpih tu ciang nuam cih takin Topa ka nuam uh hi. Nangmah pawlpi nei, nangmah pawlpi makaih, nangmah pawlpi hong vakpa, hong neipa le man tuni nangmah tungah a thakin kong ki-ap uh hi. Tuni hong pai na tate mimal kim khat tungah na nopna thupha hong tung kim ciat ta hen. Kum lui sung tawntung a nong kepna, a sung a tung a nong makaihna, aw, nong ompihna nong kithuahpih ka nuam lua uh hi. Dam lo hun om mah ta leh nong damsak a, hah lo hun om ta leh nong hatsak a, thanem hun om ta leh Topa thakhauhna nong koih ka nuam uh hi. Mai kum, mai nipi, 2021 ka lut uh ciangin lungdamna thak tawh a lut dingin kote thathak hong guan na in ka nuam uh hi. Na minthanna hi tawntung ta hen. 2021 kum, hih bang a nipi tawpna ka zat uh ciangin ah, aw, tuni ka gen uh ka pulakte uh, Topa mittang tawh thupha a lom a lomin hong musak to lai inla, kam tawh lungdam kohna hong phulkhiasak ziahziah inla, na hoihnate ci pang nop a kituh ziahziah dingin na thupha hong sangsak ta in. Nangmah tawh ka kizopna uh zong a nop a sa ngiat a, nangmah mi siangthote kizopna uh nop a sa zungzung a, aw, guk nge le sathau ne bangah nang a dingin ah a lungdam a khamawng mimal kong suaksak ta in. Amen. Kote khatvei zong khia het lo, hong nusia lo a hong it Topa nang tawh lungdamna hong ko uh. Tuni-in ah cina kam uh leh hong damsiangsak in. Kha lamah a bah a puk kam uh leh hong thanuamsak, hong thakhauhsak ta in. Lunggulhna lianpipi a neite lunggulhna hong tangtungsak ta in. Kote tawh kizom inn lamah ka nu ka pa ka u ka nau ka sanggam tawh Malaysia mai, Kawlgam la, Thailand, India le state tuamtuam a omte nangawn zong tuni kote tawh kibang lianin nangmah sungah lungdam ngiat ta uh hen. BZCC pawlpite, Topa California pawlpite, New Mexico pawlpite, Georgia pawlpite, New York a pawlpite, Chicago pawlpite le Wisconsin a pawlpite zong kote tawh kibang lianin tuni-in ah nangmah tung pan pai ka pha thupha ngah ta uh hen. Tuni hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho hong ompihna thupha in tu le a tawntung a tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen.